le ua to ai tau nu mai na tātou wholaunga i si ui fo i o le nei vai aso. O le o ngā tutonu fo i lea o le savalinga o whi au matiu te o le nei masina fau. Ua tau au fo i na o mātu le masina o ke topa. O le nei la aso ma lo tātou whianga iai ma o tātou whaiva matiu te. O e ngā lulue i ngā luenga ese i mata ngā luenga le malo, kampani. Ma tiu te fo i whale ainga, tiu te whale kalesia. E ale manatu, o mea umalama tātou te whaia, tātou te tuui nā tūlava i lea tua, ia tātou te talo. A waipe fōlinga mai o la tātou tū lea maleanga, e masani ai. E malei fuane lo i le tai au, o tūlanga ale nai mua tapa i ai le tangata o tali tonu i le tua. Po le alam fo le pisi i whi au mga luenga. O le tūlanga lava le nai e le te tau au na whaangaluina e le tangata o tali tonu i le tua malo nā lofa. Ia, o le alaua, i ai la tātou sa valinga i whai unga o le ni vai aso. Ai, o tiu te lava ma whaiva whaale ofisa whaasala lau o le nei e kalesia mala na whalua lesi o le si ufonga o le tai o fau. E le ma whai au nā lu ese ma le whaamai na tuina e lalo e le kalesia ma o tātou matua. O le anganga fo ili nā o le nei aso mala na tautua. Whai se tātou lotu tātou te amatai. Awa o le na whaia i tātou o le atua alofa, o le alofa muti le vale lava o ia. E awa o na vi ia i se kone uma, ma teimi uma, ma panga noa uma tātou te maua. Tātou te tāpua ima vivi ia i lo tātou atua. Ia le ngata i tāpua inga whaitele peila o le nei. Ia o le teimi panga noa lava o le tangata ia i siona pa usisi. E ma fau toto ai ma le manino i le atua ma lo nā alofa. Tātou a matala i le nei aso i sa tātou whainga lotu. Ia o nā ngā i lo le i le tautua masani o le si ufonga le tai au fau a wasa moa i lo tofi tā wha fonga mai. Tātou tāpo i atula i le tua i sona vi inga.
Matango fie le vi inga na te penaina e le tātou aiti e le nei aso e a matai le tātou whainga lotu. O mana tua i le awa o ngā Paulo. I le kalesia i Efeso. O lo i Efeso le mta upe whā, a rona whai upe tolsu furu mare lua. O lo o a tangia mai e ina le fina ngalo ma le manatu o le apostolo Paulo. Ina ia whetausiai. Ma ia whealo lofai. E pei ona whaia whai e le tua i lo nalo Iesu Keriso. A oa uina i whai tātou Iesu Keriso i lea lava vaenga tā ua o le soifuanga. O le soifua o lo tātou atua. E pei ona maua ia Keriso. E whai mai upu o le whai upu e lua o le pese no tātou via. O lo tau tala i le whai upu o le pese i o tātou loto au ngata. O loa aona ia i tātou a fionga pa ia le tua. E ui aina o tātou le malamalama atua i ai o nei le whaingofie. Ai au tātou nonofo e sa ili te tasi leina ma vai leina o whai upu. O le mea le na o ina i tātou e o tātou whaia onga, mua, o ai, o tātou matua. Se e whaasolo mai lava i na ua whea ngai ma le ngā luenga na whaiwhi au marona whaletua. Ma nisi lava fo i maua o onga whaale tala le lei, tātou te maua ai le alofa ma le ola whe tausiai, ola whe whaamanga roai. Awai, e te tau au na o tātou muru au foe whaatasi ia i ia langona. E le whaingofie mo i tātou o tangataola. Leanga foe o le tātou ana tūra tātou te whaapelepelea i tātou i o tātou langona ma o tātou manatu. E tonu lama i tātou i o tātou langona. E mauai le loto whaapito. E whaapito i alo tātou alo lofa ia i tātou lava. Na o tātou wa ailo le i whafo. Ie silio na lata mai ia i tātou. Ai whai mai la upo le pese. Foa i mai le loto fau. Se loto e le lei. E oli ai pe ata li tonu ma manino i ai. Ona le toe au ngata tai leo tātou loto tātou te ma toe mata mata ele tu se Efeso le mata upe whaal whai upe tolsu malua. Nai au au ina i tātou, ina i o tātou fe whaasoa hai i manuia o le tua ala i le lofa. Te le au nei ona pō ma me olo aliali ma tutupu mai. Ina ua o tātou whaatawa ina lava i tātou lava. Ina ua o tātou avea lava i tātou ma tupu ia i tātou lava. Mō nisi o tātou uso a tangata. E ui lava fo ina o tātou whapeane o tupu nisi tangata. A ua o tātou avea, ma o tātou whaalangi ina, le tupu e avea ai nisi tangata ma tupu. Ini winga pa a malelea miotua. Ni winga tau whai. Ni winga e manatu whaapito anea, ua nā o ia lava, e le mawhai o nao, i ai tūlanga ia e pe ona e tau tupu ina ai seisi. Le ala wa o ao i tātou, e le pese no tātou pe pese ai i nei. Whengai tōnua ma le o onga le apostolo o Paulo i nu ese. A maua sou tei mea wanoa, sila ane le tusi e Efeso le mata upo e whaa. Whai tau atoa le mata upo e te malamala mai si e tau le whai upo e tolsun marerua. Iau tau whi muru ai, iau tau whi whaalo lo whai. A wole manatu whaapito, tūlanga umana, e ali mai ai. O tātou talia le lei, whau tuanga e peo na awa o ina ai, tātou i la tala le lei. E se tanga i ane. O te tilo lava fo iau, i lo uola po whape i. A upu wa o ina ai tātou, e lo ni a upu. Mea ua musu ina ai o tātou uola e le nganga o le atua. Ina i awane i o tātou toe aunga tatae talia ma so ina.
me ala mai ai lo tātou manuia. Tātou ifo ma te talo i le tua. Lo mātou ta mai o le langi. Anoa ia o mātou loto whaaftai i la ua fio i mea uaia o ina i mātou. Ai ona o lo mātou loto au ngata tā lama lea li i e sa ili la ua fio ma lo walofa. E mafuai o na tau mia o mātou langona i le manatu whapito. O lo mātou tusi lima inisi o mātou usua tangata. O mātou murumuru au foe mai pele i o mātou loto, ai whatuatua nai tangata ma e le tau aloa i lo mātou langona ma manatu. A ore whaaftaile li e ina ua o mātou tatala, awa noa e sa ili ai lo walofa e pe o na awala mai fo i lau tuspa ia. Ai mese ai o a mātou pespesenga. O lo iai fe au tau la ua fio. E a o tauina ai o mātou langona. E lu i tauina ai o mātou ola. Ina i o mātou sue a tili le li i. I le ala e te whinangalo ai mo mātou langona ai se loto whaaftai i a te oi. Awa mea umalava mātou te anga i ai. E mawai lava la ua fio. O whea lava fo i mātou te o i ai. Whaauta o lo i ai pia fo i ma la ua fio. Le nganga whaaftai lea. E sili ai o na mātou whaaftai le li e, o na lo walo o keriso Yesu. O lau whaolatanga nā la mai i a te ia. Ua mangalo ina ai i mātou o tangata angasala i lona toto ma lona tino. Whailea ma whaamanatunga ia i mātou temi uma. Mātou te ai ma wheinu ai. Ai mese o taimi panga noa i o mātou ola. E hawa o na o mātou sa ili i lau fio. Wha mole se ia e te tala o mātou roto. Ina ia awane ngalo ia i mātou. A vea taimi panga noa ai o mātou taimi i le aso ma le aso. Mātou te mafuta ai i lau fio. Ina ia awane i toi au ngata tā o mātou roto e sa ili oi. Ma ia o mātou oli a tili ai. Awa o loo iai lava lau fio i mea uma. Mafuta mai oe le ne yaso i tiute ma whaiva o lau whanau. A mātou savalinga wa mātou iai fo i tau loto inga o le ne masina. Le ali ie wha mole ui lava i na wha malu mai wha mai le anga i lo mātou o langa i le ne vai tau. Ai o mātou loto tele le ali ie. Awa o lo iai lava la pata inga o mea e tau sia ai lo mātou o la malolo ina. A o mātou usta ia. Awane i o mātou fatua ni ala fuafau le li e le mawaise vi inga o la ua fia e ala i o mātou manatu wha maua rurunga. Pe a o mātou le usi tai le li e. O na whaingata lea o la mātou whainga malanga malasavalinga nei. Wha mole se ia e wha ngā wa i ina loto i mātou umalava. Ina i o mātou usta ia whautuanga ua lapata ia e pui ai i mātou. O le whinangalo lava lea o la ua fio. A wā aise te ena ia la fua ma me tau sia ai lo mātou ola ia e iai lo mātou manatu e leo le whinangalo lea o la ua fio. A o la mātou te talo ia te oina ia e au a tili mai ai i mātou i mea uma e tutupu i lo mātou ola. Mafutaina e la ua fio savalinga lau whanau i le nei aso. Wa ngā luenga o lo whenga iai, ma o mātou whe au matiute, ta i mua la au fio. Tau lawa ina i o mātou tapatu i la au fio, ma lau fiso soani mai. E mā ai e mātou a venga. Wha mangalo i mātou, ma i e leanga le lei o la au fio te wha pale ina ai o mātou o leu, i me o se mā ngasala ai i a te oelo mātou tamai. Wha mangalo wha mole i mātou malawa i la mātou i fonga nei. Vai i mātou, tangsia la o fio mea lofa, o mea whainga luenga o langona ma manatu, o upu mātou te tau te talai. Ia whaia lava moro mātou i loa o sila ma whaafafonga la o fio. Ma iai uai mea uma i le vi inga o oe lo mātou o tua.
Talo le ma le olenga wala tu ia Yesu lo ma tu li imal faula. Amen. te oe o au nei o tangata hasala. Te au manatu i le tele o mesa se sa o whani. Ai pe tai o e tani mai a te au i loa lofa. O la pitalo i e whamangalo mai a te au. Lo wola nei e o koi nantu e au una mo oe. So se me O le ua tūlai mai le taimi i le ni vaenga o le aso i le ni ai o Long Beach i LA, California nei ua 15 minute te ai nei le tūlai lima. Tautua whaawau o le si whonga le tai o whau i lo tō pa ia Samoa e so se vaenga lava ma so se atunu o le larolangi o tō a whion papa awai ma o tātou whatasi ai i le au nanga le si whonga le tai o whau. Ia, mātou te ofa lo fātu ma whaafeiloa i whaata lo fātu i lo tō pa ia ma lo tō pa malu. Pa ia o lo tātou atunu e māsani ai mai lava i maunga te tele se ia pa ia maunga iti, ia, ma le tā whatolu ai o pa ia ma whainga tā o lo tātou atunu. Pa ia whale atunu, pa ia whale malo, pa ia whale kalesia, ia mātou te whaafeiloa i atu le nganga whaalualu, talofa lava. Ai la o maua i lo tō soifua manuia, malo a fua, i le lofa o le tua. Ua tātou wheiloa ia i le nei aso i lo na mātango fie. Whawawina o le tautua al si whongo le tai o fau, ia, alo mai. Tātou mafuta atu le nei whai tūla, au tau o au na masani, so e fuaina matui la epa. Ia, i le nei aso whareile i lo mātou atunu nei Amerika, ia a ua savaria fwoi la se tō nai, o li unga o le mai aso, ia i lo tātou atunu ua tēnane fwoi o New Zealand ma Australia, mātou te whatoe whaafeiloa, ia tuaila ngā whaalualu, talofa lapa. Wo mpaanga o mafuta mai al si whonga le tai o whau i whaafeiloa, ia tuaila ngā whaalualu,
le sunga ya Johnny fa pe foi Tavita, Tavsila Fai, Olina, Tasi, Tavita, Kevin, Kimberly, Tafawata, Julie, tamaita ia Fua Rosa, Talofa Lava, o Tala Bailey o lo mafuta mai, Talofa Lava Tala, Malol Soifua, fa pe vo fa feilo ia tu ia Moana, ia o tamaita o Lavania, Talofa, Silivale o lo mafuta fa feilo mai, ma tu te fa feilo ia tu le nga fa alualo. E fa pe vo fa feilo ia tu ia Flow, Fiu, mafuta mai melepone Australia, Talofa Lava. O ngā e o iao, fa pe fo i titi lupe tala velua, Talofa Lava, malol Soifua manuia, o mafuta mai fo i seanga, Talofa Lava, o sunga ia Lofa Neria, malo lava Soifua manuia, fa feilo ia tu fo ia sa lesa tutuila o lo fa atasi mai. O le sunga le li Champini o Champini, te lainga ia fata, Talofa Lava, malol Soifua manuia, brother. Fa feilo i fo i le fa atasi mai o sa fata la pana. Le fo i lau feilo i mai ma fa atasi mai a Papaloloa, Talofa Lava. Fa feilo i fo i le fa atasi mai o le sunga le Giacono ia Ionatana, lalo ulu, malol ngalua i le nei aso. Ia, fa aftai fo i le fa atasi mai o le sunga ia Tamauli, malol Soifua manuia, ala inua nua mo mu, malo lava fa aftai le fa atasi mai. Ia, e fa feilo ia tu fo i le fionga ia Teo, Simona Lafu Lafu. Ia, malo lava fa aftai, fa feilo ia tu ia te utou malawa ua uta ua utou suafa. Ia, fa atasi fo i manisi o lo le mawhai o no mātou maua, o lo utou whaangaina apps, e tau te maua mai eile nei a la leo, malana tautua, mātou te whaafeiloa ia joe le ngang whaalualo. Ua mafuta mai fo le sunga ia Tauipu, Talofa Lava Tauipu, malolo Soifua manuia. Ia, usi mai lan whaafonga, o lo tātou pesele nei, tai nātu mo utou, lautele alo ia tuaisa, ma whaafeiloa, ima se Talofa atu, te nani o le moli atua i o lofa anga o le au unanga zi ufonga le tai o fau mo loutou pa ia mo loutou malu mafuta mai. Simen whafong. Ai po le a ele ma fuanga wata le so fuanga le atu no lo tangi mai ala tai usi o tamalo chalinga fear follow so si ufofonga se mapuai lo vai awa ete fateme ba ai mama le lau tele olo o tau fatso alota la wele amor au tamafa ne isolo ola wala wino so ale la lo la mia to o si fa il leveto ai mo male mi ti le patro mo Masina
ia e teu teua le mea atoa Tau mafainga pela ea e lava singamu le filinga malea lofa ia Samoa ne I polonga va ai lofa vai o le suafa oh yeah Samoa, oh, tamafane isoa, oh, lai, walawi loa, so ai la langi ato, oh, ako si fa ilevato ai le moa, male miti le patro moa. Masina ia e teu teua le mea atoa Masina ia e teu teua le mea atoa se foi winga o ni aso pe ua whao so mata ai le pese le li le o li sati ka ilo ai sau whaafafonga pe ua whao so mata ai mai le pese li sati vane alau tu whaafafonga ya oi ale mo o i sei mana tua ai la le tau mafa fo isa tele ina na nau i ai o tātou manatu kai mi uma vai le patua moa ioi ia o le nā fo i tau mafa o le tele nei fo i upu matala fifi nā wa inga mawhelafo inga fo i o wha politiki lo tātou atunu ia wa fai ai fo i nai tau mawhana whai alele lei o nāso ia e mana tuai muanga ngana fo i maupu wha tau sua toi ina ia ua tau mawha o na toi mui mui lea ia e kalua sia wha alongolongo ta ilo i sau wha afafonga po lea se tūlanga no iai ia ale mea moni au o wha auso maka ai mal ka male o li saki malanga pese lea fiafi whātunga wha Samoa o pese sui whiwhiloi i wha toa malia i fwoi whina ngalu i la ula wha alongo wale toa malia langa lepe ua unga ngawa i singa i atunu fwoi lea tau mawhana masani ai tātou
o le whaamaalala lava o le whaamaalala lava o le afi, o le afi ipu, susunu ana ipu ma whaamalala voi lea e tunu vili ere ka mauika fiola. Le ai se panga. Lua se furu marafitu minute te ai nei le tūlai 5. E whaafeilo ai mwhatalo whātu fo inisi o le atunu. Ua mafuta mai le nei taimi o le tautua le siwhonga le tae fau. Whaafeilo ai toa il whatasmai. Sunga le li whaifi au ia malu pale so o malor so i fua manuia. Ioi. Ua lo fo ia so tātou vala malu. Ia e whaafitai le tua o le nai maa ulunga le au ino le masina le soifua. Ia le manatu o lo solonga manuia lau sunga ma le whanatua ia lumepa. Whaafitai o le nai manuia. Alo whatele atu. Ia tena ne whai o le maafita mai o tasi lika leota. Maa lolo soifua manuia tasi. Whaafitai tele lamba i le whaatasi mai. Maa lolo sau noa. Sa fo i le tātou au mafuta le nei afi e le nei afi whaafitai le sau noa whaarosa e tena ne fo tala peili ami tuana i senga le moe o woisi o uso e tala lofa ami tuana te mana tua nei te wase lau matau e pia e tasi le ta lau matau ina ua e mafuta mai si au porkalami taimi o mamae mai o le uso ami tona ia le la matawina wa e to suafa la vaile suafa sa pale mai isi o tua ai te mi umavai ia po fese mai panoa o le lalo langi nei o se atunu o lo e fa no fonu uai ia o tele mai lo foi po wa ia so tofi fa le kalisia a le nganga fia o filo e wi ina ele sa uno mai ma o to fa longo i lo si fonga na ta mafuta ai o ta iti ma talavou ia le mesili whaaftai ua e maua mai ia e le ngalo atu alofa tele atu mo oile uso ia whaaftai le whaatasi mai ta mauli o fai fo si leva li o tatou vala a ta mauli ia ele manatu a tele ni o manuia whaasoa mai o le mea leanga le mo le mea o le tau fiofi mamau mai sau mea pe a tele ni au mea ai whaaftai o tatu toi mafuta ta mauli e whawhiroa il whaatasi mai o ola le mamai ma rolo soi fo manuia ia whaaftai tele lava i le whawhiroa i mai ia ma le mafuta mai fo i porkalami al saa fai oi le au nanga si whanga le tae fau e le nei ai o Long Beach i LA, California i saute nei. O le whawhiloa i fo le mafuta mai, ma le whiloa i mai o puava a le fosio, ma lor so i fo manuia puava. Whawhitai tele lava i le mafuta mai, whawhitai fo i saunuanga mātango fie. Le ngata i leo le whawhiloa i mai fo i so to whinile a Helen Alo ulu ngā ono, ma lor so i fo manuia sis, o a mai o lua mastoi ina. Ia, manatu o manuia o lua man whanau. Manuia whai ungo nei vai aso, ma le weekend, ia alofa tele atu. Ia, porkala me fofoina o le nei aso, ia o tātou whaalinga whaapisinisi, ia. Stai me foi ona fonga ina mai le sui o le tātou wharuaresi nei o lo i Samoa, le fionga ia le lua ame tāni elu, tala foi o mea sātutupu, o mea natutupu. Ia, te nane foi mea o le a tutupu i lo tātou tino. O se temi la mua i le tātou porkalame i le nei aso, ia o no tātou maua foi lea o ni tala mai i lo tātou tino. Whawhiloa i foi le whaatisimaio ma le tamaitai a Maria Fatima le vale, ma roro soi fo manuia mis. Ia, whawhitai le whaatisimai. Ase nati tu ua, tālofa lava. O leo tūlai mai tātou taimi toi luas whurumariva minute tāli tūlai ono. Tātou porkalame o le saafi o le whai oa. Ia. Se o tātou mawhau ai se tasi fo'i o muanga ngana alo tātou atunu. Ai o ani tūlanga... Oh, sorry. E sili le tau atu whata alu atu ai le upula.
O le moanga ngana o filifili ina tātou te mawhawhau atilia i le temile nei. Ma le aso le nei le tātou por kalame o le saafi le whai oa. O le upu fo i lea e tau lua i le tunga. Tau lua i le tunga. Tātou mawhawhau i le winga o le upu. Ai te nane fo i oni me tu tupu i lo tātou o langa. E whiangai tonu ma le upu lea. A oa ni mea ele ngata i lo uola. Te le aiaina lo tau soifua. Ai o ani tūlanga o tutupu i nisi whaalapo tonga o lo tātou awai. Ia te nane fo i o tātou ekalesia ma le loto i whale wha. Ia ma lo tātou whainga malo fo. Ai te nane fo i o se tau mana tu natu i nai mea o lo tutupu fo i le nia tunu umalana whainga malo e ono tala whea ngai i aile upu lea ma le moanga ngana lea le tātou tunu e tau lua i le tunga. Ia tātou pea o le masani ai ma winga o le nei porkalame e le maua se tonu ato toa i nei o lau ma lau o lau maua se atoanga. Tātou whasoa whatasi, ta wamo whatasi. Leanga o le porkalame ai o leanga nu. E le whaapitoa na so e fuina. E le whaapitoa fuina o le si ufonga o le taia fau. Tātou uma o Samoa o le tātou tofi lea. O mea o le tātou anganu. O mea o si o mia ai le tā anganu. Lea o tau au nta pēa puru i vai. Ia e au au na o tātou whaale whatasina. Tātou whaia se tonu male manatu o maua lunga i le nei au nanga malana porkalame. Awane ngata i le temi tātou te tala noa ai. Whainga nu ua ai e whafo mai o le tātou tunu. Australia, New Zealand, Amerika nei, Hawaii. O anisi atunu o le lalulangi nei o lo o mawhai o na wha amao popoina ai le community Samoa ina. E le manatu a tātou mauasina i ota o se po se mea fo se tasi i le tātou talanoanga le nei. Tau ono tātou wha pulatu. Tātou tala i atu. Ina ia mautu, ma toi tu mau pea, ma sanga tu mau pea se ia wha vavau na tāanga nu. Ina nei pei tātou o Samoa. O nisi atunu o le lalulangi o toi tau sa ili a lantou tū ma lantou wanga. E le leila ia i tātou na o tātou puti mau ia mea. Manua o ia i tātou le taimi. E whawhiloa i le whatasi mai o le tumaita ia a inga whaalele Smith a Ulbuk. Ia malol soifua manuia, ka peli sangato, talo whanlava, malol soifua manuia, tama o le punyalava, tamiti o le mafoa. Whatalo whaatua i le whatasi mai. Ia. Toi watu fo ila se isia tātou peselea. Ia e whaia iama fofongo le tangata ia. Matu fo le pese o ni pese i tamai tai, ia tātou ia o matutua. So ia kākou ke mawhau nisi. Tātou wha mamaru lo tātou soifua matua o iai. Ai e wat kākou ki koe mawhau wa le mena le o tele nei le anga sala voi le tele na fa. Ia, usi mai lan whafonga pe mo ia. Fetalai mai a oe e lau au na se alo fina ngalo o te whaia wa ola ngona ina o lau wala au wha au ngalo o Yo vamos
te tuli mai le ama male matau dia so o tatoi o lo une ola o te ofo atu o la ule ata utinonga Se fulu maliwa minute tali Julai ono. O futa mai fo inisio le tunu e fa felo e to le nga fa alo lili center mil center la auli vanga na tano fa lama. Inga fa lele Smith Olbok o la elemete soi ai. Io ya fa fataita mauli o le ai se taimi ona o fa mala maina le o le tulanga lea. Ai se pesa o lau sunga o le nai. Ia. Whawhitai halen. Ia o le mea sile au na tāua o le nai manuia o lua ma le whanau. Ia o lo o whapena fo lau te lenga o nai o tangata e le nei tūlangi. Ia o le nganga whawhitai na i le tua o marapuipuia i tātou umalawa i lo nā lofa tūnoa. Mā wātu i le sunga pa ufo i atu i sa mau whilainga i a whata i le teimi o mamai. E whapea o lai o sa uniuni e whai le tui mua o siona whalitua, siona tausi. Ia. O le mesilia whaftai o le nai e iele langona wa ese manatu se finangalo ina ia whaise puipuinga i tātou mai nei whawhita auli o lo tātou whengai pēa e le whamai. Awai o le ua mawai atu
ia le corona e pe on tātou maua le COVID-19 o le o tātou taimi nei le Delta variant le o lo iai le taimi le nei faisi maua e la ititi ane ma a fo isi ana mi o ilona tūla i mai na ilo le corona a le fo ilai fa ali a mai leisi a wika fio lai po a wingo nei mea ia al misila na tāua fa aftai o le naua a esfina ngalo fata ia o le nai ta umai na altina o ta miti ai po la fa fela uso po faingi o kui ia ele una ia malosi ai o le fautuanga lava ai mātou o lo o fea ngai ma ngā luenga le nei o le longo puia li ina o tātou tangata ia na la fa au fala tu lava o stafune ai e pule le la lona va ai ao na manino la tātou sila i le onga o le whenga ia i o tātou ma wha mai. O le nei lama tunu, mo le o iai aso na manatu e toe tā puni ni mea. A onga o ekalesia, o ngā luenga, o mea whapena. E le o to iai ase langona o le nei atunu e tā punia. A wā o le o ta oto ta iala. E ono whaasauina ai le soifua, mai le whaamai. Tūlanga o ngaonga lana, o le wa amata o na amata mea ai le nei ai o Long Beach. I tai lama ia le downtown o Long Beach. E le mawhai o na e uru whale tu tono se whale o loa, pe a le whaalia lau kār fo i le wa umautui. Whale kalapu, whale o loa, wa umalawa pe ke alu sa appointment i se matanga ruenga le malo i le downtown Long Beach e show lama lau karla ele manatu ala fa pena ina umai ya series ma ole nei tunu ai o se tūlanga e le fa pe ole a fa sa ma i tangata e le se nganga fa pena fa sa el manatu foi ola fa pena i tonu o pasi o trains ia ma upos ma lift e awa ina sala lau ma tūlanga ma losi le foi stepu o ia ile ni ai o Long Beach e pe ia ono fam talatu ola e wa amata mea ia le downtown o Long Beach e aula ina fa lautele ai loa fo ila mai ilo to ai nisi cities i tua to Long Beach ia maulato fa maunia le tulanga le lei fo o le tapu o ia i Long Beach e awa ina fa pena fo i la to le angai ele fa pe o se fa sa po se fa ilonga lanu po se fa ilonga tangata ua mafuai ele o le tau mawhai lava ina ia whaasopolia tangata umai le tui. A wae maninoa ma mautinoa. O ila tau ia ea a fia. Ma tupu mawalunga ai cases o tangata ua pēsia le whaamai. Ia po o ila tau fo ua whanoa el soifua. O ila tau ele i tui ina se maila au e pui a mai ai. I le onga o le corona ma le delta. O le me mautinoa alena. Le foi la o fa longo atu le poti mai New Zealand. E ta wa fo ai na fa pena. O le meta rosiala, ia malama o tātou tangata. Ma ua nei tupu ai nisi fete ina inga i langona e fa peane ua o fa ilonga tangata po o le alava. Le angai peia ona o mori mawina mo o fa amatala ina fa tolu. Si tama Mexico nga sa volunteer i tai le mato e kalesia as a chef inside i te tonu o le mukuka le mato e kalesia. Mato e whawhanga ai le community o le ngata i tangata homeless. Ia e whapena ai le community ngata i le mato pitonu, Long Beach downtown.
Ia, e sa wala ia le hard meal le asonga fua, e tau le asfarili. Ia, e se ala tangata e kukai, tangata e volunteer. O si uso Mexico la nena. Na saufa mai e le fai so kuilanga o kalkongunga le matu kalisia. Fale lotu, wala na tāpua inga. Ia na amata le i whaatau matatau iai. Ai paule tūlanga na amata o na wha tala noa ai. Ina ia malama. A mai se mau wala na e kalisia ia malama fo i mātou. Olo wa aia porkalame. Na lulava. Tupua ne lore mana tu whapea. O ila tō umalava i le ituina. E le to e talia i tutonu ala mātou mukuka. Ia. E peila ono u whaali atu le tūlanga le nai i le pitonu ule ia i se mātou e kalisia wa amata o na siau i le karna e te ulufale ai. Ale ai, misi ako. Mawhawhawa nele li ila. A whapela o le ale to e talia ia i le mātou e kalisia e avea ma se kuka o le mātou porkalame. O lona winga o le a misi ia sianga whaalau ingi fo i le fu e kanga pepa malu mai i lona ainga. O le a le to e maua se ia, le to e maua se moa, vane lava le whaafonga mai sa moa. Mea umawha pena o whamanuianga tau mawha. Ke ia u whaangoia kui le aso lulu o lisi vai aso wa o le aso lulu lo naso. Ai manino ne le mena nimo ia ila na sunga le na mafua na le luatu ila na aso ilo na aso e kukai. Ngalo e whaere kui. Ia. Ia na matuto e ale mau mako mangingo. Ele o le tangata e talpelo. Lea na matou le mei fo i lea awala o whaasino mai matou e whai. Se mangu e whapolonga ia matou e whapeo talitonunga wha le kalesia mai ngoa. Tūlanga lana. E tofu umai tātou ma manatu e whaafoe ma lia i me tutupu ilo tātou wola ma le soifuanga nei. Ai awa ona o tātou whaamalolosi. Ia. Ona o le tūlanga tōnu ale na o lo iai tātou le vaitau le nei. Telefoi nisi o ainga ma nisi o wō ma mai o ta maua tala ua avea o lātou soifua i le whaamai le New Zealand ma Australia. Leanga o lesi a wō le lei a lei to a tasinele vai aso talo na to ina i folo na tino i le parapana. Ia, ai maua le corona i le whaamai. Whaftai lau sunga le whawhiangainga lau whionga amtua nai. Ia, vi ia le tua i tūlanga fo i waiai a savalinga o le soifua. Ma lo whaftai. Le o mau atu i le tūlanga ua whae e aina i fo i lau soifuanga lue. Ia, e mo le tua lava e au le vi inga. Tūlanga uma waiai ale ngā solonga o le soifua mo le ola. Ai whaafitai tele, e mo i o la whailoa i pēa. Whawhailoa e atu whaatasimai o a whakasi la ena langa aia. Whapea whao i le sunga a Marcelino, Jacob a Unasa, le sina tō masi. E whapea whao i le mafuta mai o le whionga le suafa. Ia, le whionga ia pei tau ili, talofa lava, ma lor soifua manuia, ia tau umalava. Ia o lo whapea mai le fisoaswani a pei tau ili. A whai o le taulua i le tuna, e tali tutusa Malaysia langa upule masani ai ona wha ngā manusina le soa. O lona winga, o se wha alo, ona o le whengai le vai niwe no nofo ai. E masani ona wha ngā i le vā o matai, wha pe fo i le vā ma wha whengai ngā po whai whi au. Ai ma fua le ara ngā upu i le taulua popo, pe a soa le popo la poa ma le popo la ititi.
po le purutasi o se soa mai vai lea o le ainga sa o se sao vai vai lea o le ainga sa moe le oi i le whaasoa tā po i atu i o whaiva. Malo o le upu ai whai le atu whale alili. Saua le whaau li to o le mo. Ia le angai o lo au afa fo'i le pa ia te uto i la taua ia upu fo'i o le tātu o tunuu ia e mole tuele ngang whaaftai i le whaasoa whaatoina ia whaatapau ia tu sai o atono o lewa mau mai fo'i le uso ia tamauli ia le tūlanga o le tātu muangangana po le anga upu e pe on soani mai ai ia se tasi fo'i o paanga mau o mamai o le si ufonga le tai o fau ia e pe ona soani mai ele fionga ia pei ia i le tau whaamatala talaina o le fo'i muangangana ia po le anga upu whaaftai whaafei loa ia tu le whaatismau tu matai a Kimora Anti fo Muina Peterson tālu whalawa ma lor soi fo munuia masalo e te alala a Kimora is somewhere here in the United States. Yeah. Ai whaftai o le nā ua mauatu. Uta taupau, marol soifua. Whaftai tele lama e le whaatasi mai ma au le leilo li matua uta nai whaalala mai. Iyo e. Ia. O tūlanga nai e te tau auna no fauta ia i tātou. Se wha mole ai ti e ina i comments nai lunga atu, wha mole fia o i eise manatu. O lo tā ua Helen le porkalami ale i ti le nasa. Pe ia ua pasi i lalo. O lo whaapea mai Helen sa whaalongolongo ma whaafonga le whaatanoanga iti lai ma le whangwhitalai sunga ia pali i le aso le ana sui ai le komisina o Palota ai le iloa le whangwhitalai le suinga fau o le aso from November 12 to 26th o tātou wa ai la i ai o ki atu la porkalame ua le ia i oe o le antatu woa iai Helen i se taimi o mua i tūlanga ia. O lo whapea mai Maria Fatima. Whaatonu en so e fuina a wika kauiri la posto sa e moi. Ok. Vi ia le li, ele ai lava se isi nā whaina. Nā whaina ai, God is good. O le fesili la Fatima. O le ale umi o lau last shot from the Pfizer or Moderna or Johnson Johnson ma le kaimira nge ua whai lau posta. O le ale umi. Mai le taimi muli o lau tui. Le sa whaunga ina ai ia le tolu le nā o vaccines. Po le Pfizer na i tui ai, po le Moderna, po le Johnson and Johnson. Po le ala le umi na vai a le ua whai nei la lau pusta. Se ia mai a sau fisoasoani langa e o le o te February, Februari, matia pelila me iuni ulai, au kuso, September, Oktoba. O ana fea a wika kou, o lo na winga o le mai aso len se mvai atu nei. Leanga o leo te nofo o te leo mana malama fo i leanga e pe e whaale i lau tele le tala inga le na o maua mua e pe le i lau tele le tala inga leanga o tangata o te tala noa i ai ai na o maua le whaalinga i le mea na tuana i lunga le Health Department na Launga Petri i lunga le Facebook e whaapea la le whaalinga le na e valu masina e mai ai lo tui muli
mai vai la au e tolu e pe ona o whaamtalaina. Ma le pusto. A whapela o whepuali le ngatai lo tui Maria. O whengai tonua, o le walu tonua masina ia o ki topa. Ia, o lona winga. E le i whetaui ona o tui le pusto. Whatoa atoa la walu masina ia i le masina fau. Ia ona nga vaalole wa o te alu i toe. Ia le pe o leu te nofo mo lo ui loa. Pe wa kelenge vai la au i si o tino vane le whaafonga anga Samoa. Le anga e mafua ona o tautala. O te lea a fia i nisi ngase le pipisi fo i lea e to tele ia. Nisi fo i wa vave o na whaina ai ona o ngase ia pe o le sela, o le kanesa, o le toto mawalunga ma le suka. Wai pe o isi ia ngase whaingata e awa ona wha e tete i ele tangata o lo a fia i ngase ia. Ina ia awane i maua i le COVID. Awa wanse e te la vea i lo le whaama. Ia e whaingata aona, whaini tunga whitinga se vanga nā lama o le alofa o le tua. Ia e fo i ai ma toi whaafusia le malosi. Ia ai o le saula ale delta le iai. E pei o le ngoa le nā u whaingoa ina ai le nā fo i vai lau o le posto. Ia e amu ia oe Maria. Ia se ma fau wa tilipea. Ile anga e pe fōlinga mai o lo mawhailava e le vaila au o le whaisa le na utui ai. Ona pui ina mai au. Ia ma le whaai te lapa. O le ngā waia o le loto e usita ia i polo inga. Ia e te nane whai o whaatonunga mai a inga e tausia ai le soifua. Ia ma lota tilo o ta ita ia ingi mea e ono whaale lei ai loka ma pui ai ma wha malo si ai lo ta immune system. Saul a song request. Could I have these dance? O wui ka fiola. Ia, o le a wha pena ki mo. Wha whilo ia tu i le mai moanga mai le YouTube. Titi lupe talave lua. FTM. Ia. E le ai o le ua ia tangata ua mo tui ai titi lupe. Wa o le fo ila ua moli mawine Maria o le ua. Mai o lo sauni fo ia ye ui ai na o langona. Ia ai au na usista. O e paule tūlanga leo te tapena ia e wha tala noa mua ala o primary doctor. Po le ase vainga ale fo mai i lo tino. Le anga o le o una langona. Ua wha pe ane so e fo ina so le pe ua kele e anga vai la au ia ki oi. Ia e te tau au na mai se fau tuanga mai fo mai. Ai whaftai mo le maenga. Ia, malo, e mana ia alo tātou whetu wha i langona. A tono e whatu e fo i manatu. Whatu pu langona mea lelei. Ia wā, ia tātou whianga iai ma wha mai. Le whai lawa a mai le whautuanga ma le maua ki mora lantou ia. E le vāo le valu le sefuru ma le lua masina. Ia, from the last injection. Ia. Ai whaftai mo. Le lau tūlai mai ua te leono e minu te lua le taimi ua iai. Ia, o si mai lola whafonga o le pesele nei o le atai nātu. Ia, pe on talu sangaina. Ia, e pia ona whau tu atu. Ia le au mātutua fo i e. Awar koe mga ko kele i upo o pese inge i aso. I oi.
tau pe si au pa angai tasi o lo iai ia ai awul ko ia mai nga fia le loto I fatunga ma pa o le o me faili ia ai awani to ina nau se ale manatu ngi ki au ko fali kong le fia fa fe lo il fa tsmai o le fia nga ali mo le manu le lani pai paenga ma lo so fo mo ia sis wa mai o to I loto watunu ia a lo fatele atu si mai va fa My favorite's our song. You're right. Can I have this dance? Of course. Si va per aver
nā sau tau whaafonga mai ia I pesenga fo I sa tāno sangaina nisi fo I o le tātou au mafuta. Walu minu te nei le tulai ono o le whaalinga ma le whinangalo fo I o le fionga I le suafa. O ro iai pēr le whaafitauli ia I mātou I Brisbane, Australia, I le tātou tangata Pasifika I le whaatinoina o le tui. O ngā lunga telele o lo whengai nei matai o tangata Pasifika Polinsia I le longolongo puia li pēr o se o tātou o tanu. E so ia le whai manatu. Ai whaatau al soi fua munuia mal saunga le mua o tātou tangata male atunu atoa. Tāua le vaenga o lo o lai loa I fwoi o tau o tai o lo tātou o tātou tangata I le nā fwoi atunu o lo tau a fion papa awai I lau fion al swafa. I oi e le fuatasi fwoi o tātou tangata ia lea langona. Ai sa yele manatu e whaingofie tātou. Ia le pie mātau atu. E le ai o lo la vea I fo I o tātou tangata ia fo I langona. O le a wai pe ona malia I manatu fo I whaataltana noa ma nai whanau fo I New Zealand. Ia I whapea o langona o lo I nisi o tātou tangata. A tono o se mai leilea. O lo o whaasala lau mai e le whainga malo o lo iai. Ia e me se whai o le immigration. A whai e ono mawai a le overstayers a tātou o tunu I New Zealand. E pe wha le o mapuna mai se tala le I Australia. Ia e pe o New Zealand o mawai langona lea. Ia. O tūlanga nai pe manatu fo I lea. Ia. Ai ali liu fo I la I sisitu. O langona masani a lea o le tangata. Vane a lau tau fita whaafonga sa moa. Tūlau fo I senga ngana I nane I pa o vale lau tau whaafonga mai. O langona le e ula vale e palai. O langona ia ma manatu o le tangata fo I le la se upu. Stangata fo I le fai me valea ma ai musu e whaaliali I luma I sana me leanga o lo fai. Awa o le tangata lan nai overstayers e ala na ula vale. Ona ola e toa le loto. Na whapea au kere popole au I kula fongo. E mawhai au na tolu se furu, wha se furu o kausanga o whapea I e leise me. Le lai tupu mea ia. A whai nai le ola. Anala ua musu e aru. O le ale mafuanga e tupu e langon palai. Whawhi. Le koe fia fo I Samoa, ma fatu ai la le manatu se lea. E tau mi ai o tātou tangata. O le mai le mele la. E lua la I le tolu ni mau se o le atupu malangona e le tangata whapea. O na whaatupu lo leo o le whewhe I lona langona. Whaatupu ai ma le tala se. Ai te nanela. Maua lo le whaamai. Pēsi ai malesi oki ei. O tūlanga ma ale lana o langona whapea. Ia. Le ala wa maita I ala ma la pata inga fo ima fautuanga I la tau o loo. E le ise manatu whapea. O langona mawalunga e ala ina pulu na wina ina ia tofu sia umatangata ma le tui pui. Ina ia tineia vavea I le whaamai ma le lalolang. Ia, o ua langona ia e na o so e fuaina. O lo ia I langona ia. A mai la tale tonunga whale kalesia ia. E peia ona o tau whaatata tu ia por kalame taimu mawai. A ti ngalo nifo. Pe ti ngalo uku. O le ale me te tapa ia.
E mua ona e tapa i se mai la au foi le a se pen kilo. E tau fia fia le ti ngā o le mele se ia maua se amano e te alua i le whane mai. O le ala le mele fai le pen kilo. O le trucks fa. Still the same ma le fai sa le tu iei le. Sau le whatonunga o ele ua mauanunga lo suka ko anga e ingua wala au ma fai lo kui. E tu tusa le lei. Ma le tui pui pui o le COVID. O nā mana ia lo leo o tal tonunga wha le kalesia. I le wha mai oti leo. Ai wha whiana le wha mai le mawai tātou. Se le pāleni ali le formula le nae te whina wina. E le kai pāleni. Le anga a e la vea, po le alawa se tu ai ngase o il tangata le, ia le manatu lea. E le whaia so kui le mele langa o e a whai nai, ia ui taltonunga lau e kalesia. E whape i la lu toto mawalunga le nai. O whea te suru ia i pe ati ngalo whatawhata po lo manawa. Vane lama le whaafonga mai. Suru lama le whale mai. O le mafuanga na o lo mori mawatu. Ua le pāleni ai loa le i le formula le tātou te whaongaina. Whawhiloa e atu le whatasimai o le tumaita ia emi papali i pou mau. Teine o le lupe siliva, ma lo le folau manuia. Afte tele lava i le whatasimai. Ape voa on whawhiloa e atu ia rosia pou wa. Tālo whalava, ma lo le soifua manuia. Salo se tamaita i mai le fefo teno se porta emo ia malo faftai faalia solofa talo falava va pe fon fa velo ia tu ya Irving Garada solo mafuta mai i Seattle Washington malo so fu munia mai le tau ya auto Irving ia no auto wa le tau ti munga i le lanu lau ava o le toastet. Olo o whapea mai a Helen na umala tu ya apelila. Ia malo whawhetai. Ia mana ia fo. Ele le ia le lava o le temis furmasina. It's not bad. Ai o le nā ua iei le vā. Wa o le whai mai nei sila pata inga. O le malo se ai o le whaisa e ono masina. Uma. So, e pe o te wha le whaonga ina lea talitonunga. E le le ialu tātou whaalongo ma talia le lei ia me saua i tutonu o me o lo tutupu mai ei mea. Ioi. Ia leanga ua tele fo ia le mau waia mo so oi de salalau solo ingi. Ia. O lo fa pe mai titi lupe. E pi ele matangofie pe a target ngai kangaka overstayers. Ia. Ai le ole manatu le na titi lupe. Wai pi fōringa mai e mafua no uta ua le maanga lea. Ona o le saufo i o tala mai New Zealand. E pi e fōringa e whape nālang o na o istangata. Ia, e whape o se mai lei mo i lātou. E o atu e whaitui. Ia e maua ilo ina. So e le o le point la na o le tuuvala au mo tui. E le o le proportion na o le mea, o le whata ua o le soifua. Ma ia, mave ona fo ia, le whaama. Ia, maro whaftai. Ia, mana ia lale na, ia ono tala wha ea alo whi avea i el sabili,
e pi fōringa e whapena mana tō nisi e mafuai fōi ona tuaina o e whai ana tō tui, ai whaftai tele a mo le whasoa, whaftai mo manatu whaalia, mafutanga la kisa tālo whalava, ma roso i fōmunuia, e whape fōi ona toi whawhi lo ia tu le, pa ia tele o le tātou no o lo fi tātā puai ma whaafonga mai, ia i le tātou porkalame le ni aso, leo mafuta mai tu mai ta ia roleta seu fatu, tu ia manu tivoli, ia, whaaftai tēlea tu ia manu, moni le lei, o le whaaftai a i le tātou ta maa o i le langi, ia ona o ana whaamanuianga i le aso ma le aso, e tenani wha o le nei aso, mō lo tau soifua, ia, se ola vai o le nei au unanga, ia olo o whapea mai tu ia manu. Le tamai o mauai o le aso fau le nei o le anganga whaafeiloa i lea lau songa sui fuaina ma tui la epa whaaftai i le alofa o le tua o lo tātou tau whai manuia tutu sapea i aso o mao le nei o langa. E ui lama ina o tātou vava mau ino whanga mana ia le lua whaasoa ma le tō wha ia wa awao o le fionga i le whaipule o sa le aula. Ai sa au whalongolongo ma o mata mata i le whaasoa ale i ti lai. Ma le awhionga te whangwhtarai pari i o loi pola ta eu masipau. Ma o manino ai loa i mea ia sa urua whaasoa ai ana nafi. A o le sa tonu lama lea. O whafola mai i le whangwhtarai e se lava tala la te tala noa i matula epa. E se tala e tala noa i tula epa ma le leti o lea la tau te whaonga aina. Sa o ai le isi tala foi lea. E se lama tala whaasa vai, e se tala wha o polu. Manu ia re porkalame tau puai atu whaaftai. I oi. Mātango fia ia e o le tau whaisa ili. E se ame mawai tātou whalea onga. O se mea e maua mai lea malana whaasoa. Ia, o so atu i lea. O me le lei e au mai ima nongi le lolo. E mau aiso tātou manino ma mala malamba. I mea o lo tutupu i le soifuanga o lo whainei. Ioi. Matango fia ia o le whailo inga lea nafia le fionga te whaatonu fai o le nei au nanga. Sunga lea oa o ia tuila e pasua whaaftai sua. Ia ma le whailo tusila leo le whaatuatua i le tusa mo o tasi. Le whitalainga ia wa au. Alofi po. Ia. Le whailaua e maua ia le tūlanga le pe on whailoa ia i ti ma le speaker o le tātou pale mene. Ia. O tūlanga whapena e au mai e manongi o le lolo. Ai whaftai tele lava i le whinangalo e pe on whaalia tuia manu. Whaftai. E whawhailoa e tu le whatasimai o le tamaita e a Monica Caronia e ke Roma. Ioi, aftai tele a Monica e tu sai fo i o le whi au ma lo whinangalo e pe on whaasoa mai. Ua mafuta mai a taulango pou niu, whawheloa e tu e langang whaalualo, mafuta mai Brisbane a Ausitalia. Okay. O le ale umile nae e tau te whapena i nā emi se amu ia oe o le e toi kau mawhai se kami uma o i ta whio lai le mata aile o so mai ke miringe u wha o so mai vot ka maoli saki paka ia ai on sa i e pe le anga o lo popole fo i le HRPP manisi fo i o tātou tangata ia ma tusi fo i o lātou au i le te talaina lea e le tātou whainga malo fau o le vale o tātou i Samoa ma New Zealand.
ia e ono sa'i ai a fai ai se furu fāso ia e leo se mea na fuafua e whaapolonga ai utou ona e le tai lava tāpena ma lava saunia lo tātou tunuu ia i tūlanga pe a po ia whaafose i tātou se whaamai pe ia na utala noa mua ai le kai lava tātou whaamai e tasira whaamai o lo i ai le emergency room o na whaamai tele mo to tua o tele o te muse whaise tala i whaamai tele i tua sivi o na tele malama i ai ia ai o le mesile o le nae marupui ai na e whawhelua e atul tamai ta ia mawena e Sarah B. Wright ma lo lava le soi fuamuia whaatasi mai Wellington i New Zealand ke le mete pe sa mino ta lo whalava whape wha e on whawhelua ia ake nese tauwha o lo mafuta mai po o tauwha o le whape mai wharo se sa o e whanga whetala i lan saunuanga e le whawhewheina ia malo mo i le ia watu stato pese le se kolo sena ai whaiane iau fuafuanga pe te fia sau noa ma e fia sa mai ia si mai rana Kango e ka ila mo bika mai sui filoi a tātou musika whai o mori atu o walau whaafongaanga ia i le ni vaenga o le tutua al si whanga le tae whau o le ua toi tasi le minute ma se kone o na awhalea o le tūlai ono
ia malo whaftai a e mi e tu sai fo i o tūlanga e pe ona e whaasoa mai. O le mesile au na tāua o lo o mātāla. Ia le vaenga fo i o le puipuinga lu tātua tino o i soifua maloloina ia mo le whatinoina o lātou au nanga e ala lea i le sa i lia fo i o e fo i e whai atu tono o le atunu ia e tu sai o tūlanga o ngaonga o le whaamai o lo ia i le ni vai tau. Au nanga le si whanga le taia whau. O lo mwhai e o na o mātou asia tu i le maota ma le lawa. O lo e fio ma e papa awai. Ngā whia lava tono o lo sāpo e malanga i la waltele. Lo whare whainga ruenga. Ona o le lango mai a le company o le El Rupius Tuna Conserva Market i le ne ai o Long Beach. Olo o mātou ngā lulu e atuai. Ia o company lava lea. Ia o lango malosi mai. Ia i tūlanga o meo Seleni. Ia o lango inai le nei Port Kalame. E pe ona o mātou o ona mga lulu e atuai. Whai alao e fia mawani tāu mawha whaalo tātou lama atunu. Ia. O le company o lo taiulu eise li Mexico ua mafuta ma whae paipo atu se tasi fo i o teine o lo tātou atunu. Ta mai tai o lo tātou atunu. Iau si mai lan whaafonga. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. El Rupius Tuna Market i tatonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale ma moe, supo ma moe a paparusami. Ofu parusami mo tunu masiu siu pipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. I le El Rupius Junior Market i tatonu ore ai o Long Beach i le limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau o luau Baile te te se ne ima imau A fi mau o le tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau whai whapito te tonu Bai ima sae pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai se arka male i o le matua inga se lau apopo e whai e le uparu sami. Ia le uka ku nye ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i O le nā fwena tau whala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu omana san le au Rupert Junior Market, i tatonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa whai, tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pia e a whio atu matana atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le lima ono lua whawhitu, tasi iwa, valu, El Rupios Junior Market. Ia o lewa
to e lua se fulu ma le fitu minuti o na tane o le tūlai ono. Whawhei loa ia tu ia new chapter. Ia, po i tūlau fau. O rau whape mai e whaisia o leo la i titi ia le lala tutu mai leo po o le whaalaka mai lo nguku. E ui ai na tau whewhi fo i le i te ua vāne ale whaafonga mai Samoa. Whaafoi mai se upu pe a tau vale i pisi o ka whaua langa iei fo i li se tue sau wha o ngā ale mai te. Ia ai a manino le whaafonga mai a new chapter. O le whape mai o le maua tul suafa o le tumai ta ia Fuarosa muri au maseli o loo to tele ia tangata i lalo i le ai o me le pone ua ma ala tunga luenga o le lola pala le winga o le lea pa ua tutuli ia po le mea ua whamawai ala tau. Ona o lo lātou taltonunga le nā e le talia e o lātou tino o le tui. O se tūlanga i pito silo na o fōfongia lea vaenga. Lea ngā o le ngā luenga e le peime le poni o Samoa. E le ia se ngā luenga e whai o le pupu misiruki. Vane le whaafonga anga Samoa. E tupua le pupu misiruki lātou ia maola, fua mai la o whai e lako kā mai. A tō anga ia le ainga ia e whawhanga ia la fumanu. Me i tua alo. Ia. Wa mamoa. Maua le tāu mafa. I sisi o le ainga e sila fia ia le whaiva i so se whaiva la vai le ngātai whale. E le whapenala le soifuanga i melepone. A whai o iaini o tātou tangata o pisia i lea talitonunga. Ma ua awina ese ai mga luenga. O se talitonunga pito sili la lea o na le whetaui. Le anga e iele mea tupu le talitonunga le na. O le umai a whai o stanganta sanga lue. Wha potu se tupe le whare tupe. Ia nā wawa i mai lea. O le a tausi le ainga le tupe lea na teo. A umalola. Ia o na sauni role to e wha fo i le whale a landlord. Ia e ta pena loa atu pa ue o le ali pe o le paka i nono fo. Se tūlanga sili lea o na. Ma se tali tonunga le wha vai a tele lea tūlanga. Ia le foi la e wha manatu mai le fionga le suafa. Ia ngai a pei. O tūranga aia e pei o na sawai le lalulangi o na pō mawai. Pei foi o le wha mai na la veia ai tātou i le afe i vase lau se furu marevalu. Le Spanish flu foi le na pesia ai lo tātou i tūlalulangi a luatu mareva i New Zealand, mai New Zealand. Ma pepesi ai le epidemic influenza il tātou. Whanu ai le tōtena. Tū mau pēa wha mai le lalolangi. Ai moni le leila ia le saunuanga whai le whianga le suafa. O lo o iaia le ata mai o le atua i le au ngā tupulanga, ma le au ngā tupulanga e tuu i tangata. Popoto ma tangata sue i vai la au ma mea o le natura e ngā o sia ai vai la au ma fua la au. Ia manua se e whapenei wa a wae pe fōringa mai o talitonunga ie ma fua o na talitonu ai tangata nei. O le whaali alia mai fo i o talaia na sau whaatasi lava ma le COVID-19. O le vai la au lea o le a whainei. E lua i le toru tausanga e soifua ili tangata o na e whape o le siama o lo i te tonu o le vai la au. Ia. E na o tala a ave e le ai ma se wha mauninga. Sa waila ma le tala ia i la tau fwoi a wa o tangata o pilionea o le atunu o le nei.
na liki mai i whawhawha amatalanga nā, o le tāntaingo i a Bill Gates, o le bilionea i le nia tuno. Ma le awhasia mani la le nā o ala o manatua i se taimi i suafa. E peisa i o i la tau nā sa la fo tupe i te tonu o le fuafua ina o le virus nei. Ai avea i le lepe le nā i Wuhan i saina. Ma taula inga o le ngausia ina o le. E ngausia tu i le formula i le university, i le tasi university langolongo o le nia tunu, le Harvard University. Harvard University, a vele formula i Wuhan. Ai wha tupe Bill Gates ma le au bilionea i le nia tunu. O le mafuanga foi le nā o le fete na ia i o presidency o Saina ma Donald Trump, John Trump i le tau whaai ui unga no fo inga Trump. Ia e a foi e whaai ngoa tu e Trump ia le vailusi lea o le China COVID, po le China virus. Ia mai le tala excuse me, ale presidente o Saina, o le wha ia oko. Ia me wha pena, whetu ia le wha apo wha pena. Io e peila o whawhatala na, o wea moso oi foi maua ele ni atuno. Le lawa sala lau le lalolangi mwha pe o le siama le vaila au lea. Atono o le mafuanga le nā, o le tautonunga le no nofo nema le tōtele. E mafuai ona le fia. O lona winga. Ia, e i tala sua, foi le ma upu e tala sua i tātou. E whaapea. E fia e ola, ai fefe oti. A whaia o le unga leo i tātou. Ka kunga lurue. O le mesili leo o ta mana koe kolu kausanga e ka o koe kongolo pusa li so foi. Ia. Ai o lea sa whaile ngā luenga e pui ai mai wha mai le te mine. E le lei ale o mai o le ase singa kama oti. Ai sa whaisa ngā lua. Ia. E whawhelo ia tu ia taurango pouniu. E whapefo ia. Ia ai ua fia sumpa ia ka mai ka i o emi. Ia. Ali i tuila epa, ia vaiangi se pese se sumpa ia si o ka kua whinga ia emi. Ia ua toru vai aso o quarantine i Samoa. Ele leila Samoa o le nai toru. Amerika i nei. Lima vai aso pe o no tuila epa. O le uminga o le umi ei. Ai sa ua mai siamangi. Ngo folo e quarantine le lima vai aso po le ono vai aso. Ia a puinga nā le nei atunu. Ai ua le to ye se lockdown i tonu a Amerika atoa. Ia. Moni le ua lata lava fo i ai New Zealand o le vai aso nei lea o le a wha marosi ai tu i le mātu lava ngā luenga. Ai a musu o le a malolo. Ia o le a fularenga. Ioi. Uma mare kupe sai le bank, ia pe ia no fai atu. Te uro mare ako, ngongo folo mare whangau le ali po le paka. O le tūlanga, le whetauile nā o le tali tonunga whapea. Ia, sa aungi mai la emi, ia luakur kako sumpa. Simari whawhanga. Hey yo, Big Wave, turn the mic on. Small time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko ane, chucking more fina anane, chucking more fina ane. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko ane, chucking more fina anane, chucking more fina ane. Okay,
your mama ngwele. Step on the dancing floor. Hips be winding, detail rewinding. Take it to the island way. Get your baby mama. Put on your dancing shoes. One drop it, pop it low now. Take it to the max now. Jam in the small jam way. Jam in the small jam way. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. Let me take it from here. Solomon girl straight up, right hoochie mama. Make me party non-stop in a island banda. Swing those hips and back it up to me ragga. A chance for party ladies do the doggy doggy. I'm drumming island reggae, rapping blue, green and yellow. Me tapping on me beat, make it slow wine for me baby. Speakers pumping, people jumping. We drumming the island way. Shout out to the good time crew all across the islands. Grab your shoes, let me 2x2, and now we're shining bright like diamonds. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. Yes, one drop it low now. Take it to the max now. Jump in the small jam way. Wind it. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. Wind and go down again. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. Twist it back. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. Chucking more fina, ane. Chucking more fina, ane. Chucking more fina, ane. Ia, toi se furu maririma minute ona tāne o le tūlai fitu. Ele manatu. O vaila au uma e pe ona whaonga ina e le teimile nei. E le mawhai o na alu i whafo. E au noa ma le sue mai ai ale le uma. E isi fo isa i ni tisi ata mamai. Ale nei atunu. O le ua lantou wha maunia. Ua whetaui ma le lei. Se laupa se nelo na saunga le mu. E pui pui ai le soi fua o tangata. Ua pasia mai e le FDA. Ale nei atunu. E la usana lau ai le lalolangi. E le mawhai o na. E iai le wala au na taunga osi fo i e tangata ia pe ona uta ua. Bill Gates, malalatou. Ai, e le mawhai o na langolangoina e le FDA. Ona masalo mianga na. O le me sili fo ona leanga. O le ai loa e le whainga malo. I lantou sa amataina mene. Au le loa po le anme o le ave whaamasino ma whai ini. Whaasalanga whaapea. Whaasalanga ma mawhai tusai. Ma le anu anua i o soifua o tangata u mauma wai. Mo musu saina e mai whawhawha amatalanga o le whaitau afe ma afe tangata na mali liu le amatanga lava o le mele ni. A tātou mātau e la fuanga o le corona ma le COVID-19. O le atunu ulama o Italia sa sili o na mamafa i ai. Le pau o le lau mea vale i soifua o ta. Fta amatano leo na sana laulu i atunu u SS. Ia. Ai, o le mea whanua noa ai le taltonunga o tātou tangata. Ona e au noa masalato suenga ini mea e whaamau ni ai. Whaataltonunga o fie tele o tātou tangata. Io e sao le lei ai ia le finangalo leo ki mora. Arrogant tele o tātou tangata ma lo ma fawfau. Tulo ua le whaafonga anga le atunu. Ai me se fo ole so tō sila mai finangalo e peo na o whaitawina. Ai oisi ia opu e whetaui i taltonunga whaapea pea whai ai whangaka.
Se vai o le ana au ina mau ngā luenga e peo na mori mau mai ei fo rosa. Le fo ila e mori mau mai ta mauli. O le a o fo i eila la tau fale fai ngā luenga. Pe awha pe a e sanga tutu mau pe i tal tununga ia. Ia. O lo fa pe mai emi. O le atua e pule lava e lona soifua. O te tal tonu te mai. E pui e le atua o ia mai mai. Le tui ma lona mana e tui na atu i saintisi ma fo mai. Mō ni tonga whitinga. O le wha moe moe ngā lea emi. O lo o e laula mā tau i mata upu nei e. O le whina ngalo leo le atua. Ngalo leo le atua. Ina ia pui puia i tātou mai to tu ngā o me ali o di mai i le soifua ma leona. Tong fitinga foi o ana au na leanga o lona ata mai. Ana mea lofa o le mafo fauna sue ma lai loa i foi nei tangata. E a o onga i le fia tausanga. Le mawai lo tātou manua papa pe a o tātou suru fai a ai o suru fai nga. A wale soifua maloloina. Ina ia tonga fitia mai mai ti ngā o le tino ne. Ia. Ona maua lo leo le upu foi lea. A ngā wai mga tasi loto. Manu puipuia ma tonga fitia ma soifua maloloina umatangata. Ua umalapi supo. Ia. Ia. Tātou pesela. Ia ona waile po tau no mai tātou tala mai Samoa. Ia e se o tau whaafonga ma tātou whaarongolongi. Si mai nān whaafonga. Waliu suavai Ola rosa Wale fumai Ai ua uimoto eseisi Ola rosa o te
sunga ia Regis Parker ia ma pespesenga fo i o lo mori atu o wala o tō whita whafonga sa moa. Whanofo fia i fo i whenangalo e tu sai o le whita fo i ngā luenga i le nei vai aso atoa. Ia te nane fo ni tō tū ngā o lo whengai ai i le nei aso. A whai a ua e luatu i uta ua ngā uia na iau tō anga sa fua i le tō na i mō le aso sa. Ia. Musika e mawai foi se isi mafaufonga lelei se mafaufonga fau e sui ai le wai le lupo po ia so e le tangata ua waku whawhai fua si au toanga sa wha pele ia o leo tūlai mailan tatu taimi ua toi ono minute o na tāle o le tūlai fitu Feiloa i mafuta mai sau ione le pai fa feiloa ia tuele nganga fa loalo tano fa lava fa ftai tele lava mo finangalo e pe ona mai fa soa mai ma nei al tatu feiloa inga ma le mafutanga ia uma ua oa i fo ima o tatu a oa oina i fo i o to finangalo mai se fo i se tau mo fainga le atoa le sa afia le fai oa i le au nanga le si ufongo le tai fo wa le jale vai nga ta ua e pe ona fa manatu mai e le tamata ia Monica Caronia e ke romba fa tua talo tal tonu ma fa nga duenga io o fua io le nganga e ma fa ye ona o tatu lata i lo tatu tua pe au tatu i lo no soifua i va malo faftai le ngata fo o le o to finangalo a wa ina i fo i tato uma ia e ma fai foi ona o tato ma fo wina ai ia savalinga fo i le lumanai a o tato iai pe i le ne vai tau ia ma o tato mauti noa e le ai po ngā whea lea tunu na amataina nei mea. O mea tangata mau mea ma le ola so ona whai. Awa e lisi ariko no whaitawina i le tausanga ua. Po le whea se lau lua whesfuru walu po sfuru iwa. O mawhauwhaunga le tangata na bilioneo Bill Gates. Tele fo i fo mai o lo o ngā lulue i lalo te inga le tangata le nei. E wha apea, masalo o avatua mua fo i sisi o porkalame le manato le nei o Bill Gates. E wha apea, e te tau o na whai se fuanga i le lalolangi wa overpopulated. Ai o mai lola i le coronavirus i le luafe sfuru ma le luafe lua sfuru. Ai lau manu ia mai ma le ngō Bill Gates. Le alanga toi, na toi e mai a ilunga ma toi repost mai le tangata ilunga o le penga te whailangi ma news a le Fox News na ia toi whaasalawina le mea na Fox News i nei televisia le nei atunu. O le owner o le Fox News TV i nei, o le tau ina Australia. Ia. Nea na wo umana tuale ngō le isi pilionea o le tangata o le matua i against lava i pūlenga le fete rally a le atunu ule nei. O le tangata i ngō ia Andrew Sorrow. Matua le tamaloa. Masalo po wala lata i le iwa sfultau sanga le toi ina. Ai ia o tangata nei o la tupuanga o sia mani. Le ala e mo ia o mai nei mau mea i le nei atunu. A o ia le toto le na e ita i tonu o le tino ma le loto le nei tangata. Ona o le paua a Rudolph Hitler i le World War II ma umai ia le pūlenga sia mani World War I. O ina la e tupunga mai el tangata lea.
Le ala sa we a mi vale ai me fai ale la rolangi. Ya, to ina nai swafa ya Andrew Sorrow. Ya ai taki e nga me ai mo tātou atangat. Se ya mi o le ia. Se vai lai le onga o le manatu le nā. E le fia tuia. Ona o mau ale si moso oina e whapea e tolu tausanga e o lai. Uma. E wa uma ona pasia mai le FDA. Tangata ata mamai. O polo fesa mea ngai ngā. La tau te siaki ina ai, vai la au ese mo le tongi fitia o ngase ngase. E o fo ila, I vai la au ia mo le COVID-19. Even o le Delta variant le o sau nei. Whawhelo e atu ia nau whale tolu e le ngata i lea o le sunga ia tā vita lio, po o lio, tālo whalawa, mā loro soi fua manuia. O whape mai a Helen alo urunga ono o lona deltonunga o le medical doctor it takes se fulu lua tausanga total at least ia ioi o po le ova fo I ma le fa tausanga o le university Helen, ai moni lei, ia, e leila I titia taimi e o ngai, e leila I titia, e tu sa po o certified, ma wha uina le fo mai, ai ana wasenga I te taua na ave pea, ma ave pea, ioi, o tūlanga na e ese ia la ia le o ina fo o fo mai o le nei tunu pe a fua la I ngai fo mai o ka ko ia ele ngana vale ia se si tau mo fainga fo ia nei fo mai o tatou ai palasi mai lola I le tunu le nei ia o le wa e fa maunia e o manatu ia le fina ngalo fo ia le o to fina a Helen ia tūranga na tātou te talo ma ana pongi po ai lava o lo I lalo le a inga lango mo le whātua I le tua sa mo utasi e lua tātou aso ana pongi I la ula talo sanga la vai le nganga whaalo alo ma le loto wha maulalo. Ele a o ia fo I le matpia le manaia. Matu wha talo sanga. O le tātou te talo ma ana pongi mo le te inga la tātou whainga malo fau o lo iai. E ina ia tū maupea I lo la tū nganga. Mo lato manatu na amata mai ai le tau sinionga le nei ia ai o le talo sanga la soifuina ma le si fonga le taifo si fa popo ni ai ma le mata upula tato te tu ina tua I le tato talo ma le anapong loto tātou tangata. Ai te nane fo le lalolangi atoa. Ina ia mala maia. Faitui. E wawe eo na tinei ar whaama. Wa ar whaama moe ngan nao le tunu ule nei. Le ai ma se mea I toi tāo fia. I le toi whaia se lau tāo. Ai au na I tangata ia faitui. Ona ar whaama moe le nao. Ia wawe o na tinei ai le whaamai le ne. Ia. Ua mafuta mai le tamai ta ia silika sala. Po o sala. Ia. Mafuta mai I Brisbane, Australia. Ia I toi whawheiloa ia tūl tamai ta ia Katie Crichton ala timu. Malo lava le soifua manuia.
Vave o Samoa se umanu whangai, tālofa lava, all the way from Melbourne, Australia. Yeah. Le foi laua mafuta mai tina o le ainga, ma lolosa ngā rue nei aso. Ia. Tātou te lei loa le whina ngalo o le atua, ai o le talitonu ma le whaatuatua. O lo o ia soifua na te whaahari mea lilo i le ola. Ia, le nā. E musu ina o tātou loto ma o tātou manatu e le nganga pa ia o le atua. Tātou mawala le loto wha mau lalo, ma o tātou ngā wai atu le musu ngā lo nā nganga. Ia na mawala i tātou le loto wha mau lalo, mausista. Tino mai e le wha tuatua. Whatuatua i me ua vaaya, ma me le o vaaya. Ia o le nā. Wharosa muri au maseli, i oro whape mai anga le leifo mai Samoa. E le au mai tangata mamai i whafo e tonga whiti ai. Ia. E au fo ona awane i malo si tele se tātou tuua ia wharosa. Ai whawhatai mo le whinangalo. Awai, e pea ona o tātou maua le whamatalanga o le awa o ino o tangata i le fo i matanga luenga o le fo mai ma le tiute marenga luenga i le nia tunu. E whaau ua e whaatau sanga i te pea o le tangata e aonga le university. Whaatau sanga whaau. Ai a umara le whakau sanga le kangaka e mana o pea whaau au. Whaau pea lo na sila fia ma le tūlanga o au ina i le whaiva whaafoma. E nao na whaau ua. Ngā lue. Ai o la fo e toi aonga. Ai sea. Whaalau tele le sila fia ma le loa. Leanga fo o lana ngā luenga. O lo wha moe e le soifua o le istangata. Ia tu lo wa le fofuanga pa ia le tua. E wha mangalo ina fo i le tua a unei le au na vai pe a whai e le longo le lei o manatu i lana whaafonga anga. Ia o le silwhanga fo ia lau ala tātou atunu i lau tau tāpo inga ma lau tau whita whaafonga mai. Ai so manatu vai e whea ngai ama so tai mea uma. O te whatu sa ina ai lo uolo. E le ia se senga ma le taavale. A o mai, o te adu le whare mai. Ale ale me te alo e fua i le whale o ta ua o le whale mai. Te ale vai le fua mai le ngalue. E sau e vai i alo tino le ua mai. A whale tonu foi pe mai le taavale. A vede insingia. Tō tonga uma o le taavale a mata mea lo naafi ma isi mea uma. I le ia se e sanga maranga ruenga le fōma. Ia. A whape e tō te whaautangia mai so vai. Ia o na le te ele o lo whinangalo i lo whatu saina o a uaia. Ma lo uola. Ma o tō tonga i lo tino. O se taavale. Vai ane le fofuanga pa ia le tuona fausia ia. Ai le se senga o mena. O nosi o lo mafta mai fa felo e tuela nga fa alo ma no so fo manuia o nosi. Fa pe fo ia Meisiano i Laija o lo fa mafta mai por lua i Wellington i New Zealand. Ia, o le isi foi whaasoa ma le lango mai a le whionga ia pei o le whaamanatu lava. E tā ua so suenga whaasainisi ona o le nau data inga lava e na ia mawhai lava o na ola saonga le mu pe a manu manuia ma tangata ola. O manu ma tangata ola, man and animals.
Awa fo i o le tele o vai lusi tau manu. E whaingata o na talia e tangata. E ta ua la nei so enga sei vanga na ai. Ua iai se mea ua se se. Po ua whaata mala ai le team o le au so e pei o na iai le tūlanga sa tūla i mai le lepi saina. Lea ua tātou vevesi ai. Alo, whaaftai. Ta ua whina ngalo e whaaso ai. Ia peia o manatu fo isa ta ina ila tātou whainga lotu ile ne yaso. O le alofa ma le muru au foe, fe tausiai, fe ngale ai. Ia mafu ai o nau tau au ngofie e te tala mai lo tau sila fia. Lau tau tuunga oa, i manatu. Ia e au hina i fo ia nei. Ia ma le lau te lenga fo i o le tātou au mafuta, whaaftai. Te tele lava mo fina ngalo e peon whaalia. Ia, whaafeilo ia tu ia nai to siusta. Ia, o lo mafuta mai Ashburton, South New Zealand. Ia, ma lo whaaftai le whaatisi mai. O fea o ke le iloa kali lau fesili fua alosa ia ai usi mai lan whaafong i le pesel nei e whaafeiloa ia i le tala au mai o se uso le ia Nikola Uru ia i le tātou maafutanga i le nei aso whaaftai tele aniksi il whaatisi mai ia usi mai lan whaafonga o le pesel nei whaafeiloa ia lo ia toa ilusu Fire.
whātua wa tamua mai Samoa nei fo i tula. E uina whaamaunia mai le official komsina o whainga pālota le sui o le aso pālota lai titi, mai le aso sfulua Novema le aso lua sfuluono. Le ansau nol komsina le official pālota whai malo matumua Matthew le misio, ina ua fsilingia tātou talofa we fika le lato whainga o aso, mo le pālota i le warrant po le polo a inga ale fafonga fetalai peitai. O ta ua le official whailau tusi le fono, o le whainga o aso e whai ai le pālota o le mta whai o i tonu laval nā le official o whainga pālota. O le mau fo le nā le komsina o whainga pālota peitai. O le mafua angol toisui o le aso mai le aso sfululua i le aso lua sfuluono Novema, o ta ua e whai malo matumua wala ono sui aso, ona lo ofua lava i taimina avane ai warrants mai le fafonga fetalai. Sa avane le aso sful tolu lesi, ai ai fo i lesi le aso sful fa. O le fesili le ele o mawhai ona tali li taiminei, ai se ana le sa o il taimi mua le ana ta umai o le pālota lai titi sfululua Novema. Te alu whai mai le komesina o whai ngā pālota. E fesili i le fafonga fetalai, a wae fua lato il taimi avane ai ia polo inga ale fafonga fetalai. Na soola vaso ana polo inga mafua fo i ai lato. Ai usi mai le whaafonga i saunua ngā le fafonga fetalai, ina ua fsilingia tātou telefonu ta upuli nei. Le ke le lopo pa sui le soru fulu ngā sa whai la sulua. Ngā umaan ma karangonga ma le komsinga. Ngā sa se kia le sulua. O ngā paua se senga le kikinga ngai ai. Ona, o i la toki e toa wha. I kumalo i e koa wha le ngā voi te tamsinonga la ko na foa. O li vahenga la ngā ele lokea lola i kongo kula fongo. Ia, le fito tolu le resign. E kusa le resign ma le maliu. Ila tola ngā e mawhai o ngā koe ka kala lola. Ia, o se reinga sa ma ua ma le komsinga whainga pālota le sfufa. Ngā la ne wa koe, ngā i ele, ele ase se mkele. Le ase kauile le ia le sfurugua. Ia, ngā pawanga le koe e se senga ngai me le kikinga. Le vik ngā whai le sfuko. Ia, ma le vik ngā whai no la sfure le sfufa. Ia, pakasi ai ma le komsinga whainga pālota. Ia, la lava ngā umaan ma karonga le songa. Ia, ma mai fore siwen sa komsinga whainga pālota kia. E o, o al pālota le sfurugua Novema. Pawanga le rengo ngā whai se se ngā le fsue inga lava ava koe whae whaatiko i runga, ia kusere ma apply ele kura fongo, ia ma le mai o koru whaatiko i lalo, tawanga menga soi, e rei anis me kere. Ia lo koe kolo ili si lua vai aso. Ia, o le mera ngai koe whae lo mai le komsinga kea menga, o le maa whenga inga ulinga ma kumasinga, ia ma koe whai whamsenga ngā tura fono, menga le wha ma koru, i da so spuru wha, ia ma finalize loa, o a mai ale komsinga whenga palo kea kea. E fai al palo ka le sulu. O ma fonga muri anga le ko ye am se chef swing ai mun mai. Nga u fa sa ko. Re am se ma kala mar ko singo fa palo ka fa le sulu fu. Al sulu nga fa nga ma kala fa ye. Le fon fetalai o le mota li ota e o ma se pau. Fetai o le so lulo le vai so nei aso sultolu o ke topa. Ua whaasilsila whaalawa i tele mai ai il komsina o whai ngā pālota le tāpunia le tu mau o lola pālota. Mō whai ngā pālota la iti e tu sa aima le tusi o le polo inga. Mō le whaasilsila ngā tau pālota o le aso sfululua o ki topa lu o lua tasi. Mai le fionga i le whonga whetalai. A to aima whai upu tasi whaavalu pui pui lua mal pui pui tolu mal whai upu tasi lima tasi pui pui tolu. O le tu la whono whai ngā pālota lua o tasiva. Ua ti uina atua i nei le whaasilsila ngai whaapea. Wa atofa las fraile luaiva o ke topa lua o lua tasi e vea maso e tāpuni ai i se tūlanga le tū maule lisi o le whaasolonga o ingoa o au pālota mo i tū malo nei sanganga whā, sanganga lua ma whale alupo. O fōringa wa ai ale nei o le mata upu tau whaamsinonga le sa whaanga solo i le vai so nei na mōli ai le tamaita i a silika hala talu tu o inga e peo na mawai sa whaatalanoanga malana loia le fionga fui maono sa rona poni whaasio. O le molianga mua, o lona whaia leo ni whaamtalanga e tauleanga ina ia se tasio tangata whaingaru. Maua vema mea wa mawaile ua hawha ina ile tangata. O le criminal libel le sa toe au mai tutono o tato tula whono ile levas tani tuana ia tunei. Ai tonu molianga o le ngaoi o se tangata whaingaru o le theft as a servant. Ona ina whaamolianga atoa. Io le aso na fina ua amata le whaamasinonga. Sa talusanga ile tua leo e whaawi tua le molianga leo le criminal libel o le whai o whamtalanga i e tauleanga i neistangata ua whaina ai. Ia altai au nei, o leo wau sumai e whaawau whaamasinonga. Ia le whawoto e talusanga le tua leo
e whaawi tua ia molianga e tolu e whaasanga ia silika o molianga i o le ngaoi te tonu o le Samoa Sports Lotto i talonga leo le ponesi o lona winga i o le whaalea ngaina o mal whamasinonga ia molianga ia whaasa maia whaasanga ia silika ma ne molianga ia e beanta walta ma ua whaisi umineina amata mai le lua festival wiva i o le tolu tau sanga o whaata milon ta e whaafitai ia ma o mai nem ta performance e whaafitai o le ua mawala vanoa e whamanua ina i ma u whaalea ngaina o mai ia nei molianga e wha ai o se aso whaafetai le nei mō mātua o le tamaita e pe unu sao nolo na tua a o le whaaleo ngaina i o molianga umai whāna whaia leo whaasanga le tamaita o silika hala o fsilingi ai nei fo il whaatinonga o ngā lue ngā leo ma le whainga o lato molianga le uto e whaawi i tua ai ua o le mata upu i lumo la na fionga le whaamasino sili Justice Perese e le ngata na fsilingi el tomai o leo ai o le ofisa o le loia sili o lo whaao o atua ia i tua ingo molianga i lumo le whaamasinoga ma toe talo sanga e ave i tua. O le whaamua le New York po le vaenga o lo ngafa ma whaalawalawe tupu whaafosei ma le pulenga o le soifua maloloina o le soifua malolo o le lei o Samoa mo na tangata ma isiama o whaamai COVID-19 wa fuaile o atu tolus fluaso e nofo vai ai se tangata anu u Samoa e malanga toe fo i mai i Samoa ai ui ane i tutuila. Sau noa le usa tusa pes fulfaaso e nofo se ai i le territory ai o le manaonga o Samoa i atoa pea le tolus fluaso mo le saonga le mu. O le malo telo meleke o lo maua lunga pea le numero tangata pisia i le siama o lo COVID-19 pe fo en whaamaunia mai e tau ainga Samoa o lo nofo mau i Amerika o lato ua umo lato tuita i lua ai ua whaalua fo na tau fia le tinao le ainga i le whalemai matoe manuia. Taimi nei, o lo saonga le mu pea Samoa nei mai siama ai o le pui lava le saonga le mu o le tunuu le ai mafu ai o na tolu vai aso e nofo e se ai tātou tangata i inei utoi fo i mai vanga na ai e fo i mai Amerika o iana i tutuila e wha amaliaina lava ai ai ngā le territory ma isi aso wha o popo mo le sanga malu pui o Samoa wha ato au whale mai i whale olo. Le si ufonga le tai au fau mai e pia le nei tu la ma nā tamua manuia tuenga le nei aso. Ia. Tumaita ia le lua a me tāni elu, ia, ma tātou talafau mai lo tātou tunu e pei o nau tau whaafonga atu i ai. Ia o le astaimi fwoi o nau tātou whaalau teleina le o tau whinangalo, ia, pe fia whaalia i aini o tau whinangalo e tu sai o tala mai lo tātou tunu ia, i se taimi o mua. Losun ma 2 minute te ainei le tūlai whetu, ia o se mai whaafonga, ia, o le tātou pesel ne o la vae foi o lau tō whaafonga anga i nei taimi. Taimi whaingata tātou i ai whaamalolo si pea ai awale whaavai he wina mama o le ala timu ia malaina haole tu mau pea faole ine faama lolosi
os ful mo le valu minute te ai nei le July fitu. Ia o le foi lau to ai tau nu mai le mo le mana o le mai ta ia Emi Pali. Ia ai o le fatasi mai o fou le isi wao vi mai se ia e fa fe lo e to le nga fa lo ma no se fo mo wi te o le tua fou. After tele la mai le fatasi mai. E fa fe lo e fo ile fatasi mai o le songa se fulu tasi malaki antele a sapa. O lo fesili mai o fea ea e au mai ina tala le lua a meseni. E fa pea ua uma o na tui e lua ai o lea ua toe mamai i le COVID. Mai sa tau fia fo i le fal mai ai o lea ua toe malosi. Ai e le o le tāua le nā o le whai o tui ina ia pui puia mai ai i le ono o atu i se tūlanga e wha le tonu ai. O le nā la mai wha sa onga le nā o le pui pui mai ai o le tangata o la pe a whai tui e lua. Ia, malo, se fultasi, tu sai foi o lo finangalo e pe on wha lia. Ia, wha aftai fo i le wha tasi mai le tātu Porkalame ia i le nei vaenga o le tautua a le siufonga o le tai au fau. O le manatu o se upu fo e pe ona o fonga ina atu le teimi o mabae o manatu e anga ia ia le Porkalame al sa afia le fai oa i le nei afiafi. O le upu le nā fa manga ngana po se aranga upu foi ua taulua i le tunga o le tunga po le tuna fo e le o le tuna le ta ai le vai ai o le upu le nā e ave i se popo fo i lea o tātou wa ai umai le tau fui niu. O fua o le niu. Mai la mai le pāte se ia o ina matala le pāte ai pa umai le ia lona fua mai. Tau fui mai a ile o le ulua i tino mai alna o le niu o le fua o le niu sau lava i le a ile a vea ua maua le sua maua a vea ma niu e mumua se ia oa ina mamata fa solo mai a ina matua le fua o le niu maua tātou wa ai atu pe wa sama fo lea ma ena ia le pa'u o le niu. O lona winga, wa amata o na matua. Mai o le lanu e so o ai, o le tātou wa ai atu wa ena atoa le pa'u o le niu. Ia. A wha pēr la e sāwala le niu le na e le i pa'u le savili, pe tolina. E awa ina pa ua le savili. Ina ua vai, ma amata na palalo na au. A o le tau fui niu a toa la le na. E ia ma se niu fo i lea e se alo na ia tino mai e le tutusa uma ma niu o le tau fui niu. O le niu la le na e mai. Vane le whaafonganga. E tā ua la le fua o le niu le nā o le tunga. E le. E le ngata e le sua. E le aiso na anu le lei. Ia mai le anga lava. Io e. O le tau lua niu la. Ia e wha ua tau lua i le tunga.
e le ta ua la le tau fui niu lea o le tau rua. E ta ua o le tau fui niu. To a maua lava le upu. Ina ua alul tangata fo ile e wha putu putu mai ni popo. E ave whai ai ia ngā se senga fo ima tūlanga e mana o mia ai e le ainga le popo. E mana tua le leima mana tua ma ele ai fa le mafau fau e o tātou manatu fōlinga e tātou te whai ai se tau rua popo. E mawalo le popo o na angi lo lea. Ina ia mawhai o na mafuti mai ilunga le pa o le niu o na saelea pēa ma le kuata i nisi le te le o lau sa saenga mai lea vane le whaafonga o le pa o le niu. E oi. Ia, ona whapena foi lea ona whai i leisi popo. Ona no noa whaatasi lea. E whaatau pe i la wamo. E tau la le mea le na, o le tau lua popo. A uma ona no noa. Whaatau tau le popo i leisi tu. Whaatau tau le popo. Ia, o le whaatau ta inga sile ona whai ngofie. O le pito leo, o le microphone leo, te wha o ngā ina atu. A wha pēa la o le ta oto lea le amo. Leo watu iai le tau, watu iai lunga le tau rua popo. E tau tau la le isi popo, i tau tau le isi popo, i le isi tu. O nā mo lea, whai e lau avenga e ave i tai i le tau ainga. E tau la le nā o le tau rua popo. Ma whai e lea mo ngā popo. Ua le na o le tasi se tau rua popo. A ua tele tau rua popo i runga o la wapo. Alu alu la le unga ina, ma le angi ina o popo. E whai e ni tau rua popo. Ai te tau ao na iai ni se tau rua popo o le a le paleni. O le a le tusa le la po o le si popo, ma se popo e la i titiane. Ia. E ono tā ua fo ile nā, ua tau lua i le tunga, le tau fui popo. O lona winga, ua whaise me whaasoa ai le popo lea, ina ia ho i tai i le. Lena whisoa soa ni mai, se tasi fo e o ta māmatua o lo tātou māwhtanga, fionga le suafa, le fionga ia pei, e tau wha matala tala mai. Lona le whaonga ina o le upu, i te tonu o le saufa inga ma tai o le nu. Eo e. Ia. A whai nei o se whaata i ta inga. A whai o au. Ua o waluatu i se whono o lo whai. O te le iai i lea whaala putonga. Ai leo ua mafua ona o waluatu i le whono. Ina ia maua so ua wanoa. O te fia a wai, i le whaala potonga o lo ia le wha. Ai pe i loa mai au e nisi fo i o le au whono. Ia ele ngata e o lo o iloa ni tūlanga o se matai, o se alava. Ia ona whaapea mai lea o manatu o whaalo alo lea ngai. O le matai le tangata. Ia ona whaapea lea. Su maia, mariu maia i nei, a fia maia lau fionga i nei lo. Anwa lea, a o lea lai tilo atu le tangata lea, ave iai le whaalo alo. E lea i le fea ngai o le. O lea ua whaasino mai e lu atu i au. E no fa whaatasia i matamali i o le whaalaputo. O lea lai whaile mawhauwhau o le tangata lea, ua ave le whaalo alo, i ai e le whaalaputonga, ma whaasino le mea no whai. Ia, ona tali mai lo leo le tangata lea, le malama le lei alo na lona manatu ma lona mawhauwhau. E le te tau na nofo i o. Na whapea atu lea, ua malie lama le whaalo alo, o whaafetai.
Ia le manatu e le taulua i le tunga le a fifia fo'i o le tala ma le pa ia fo'i o tupu o tamali o le whaalaputonga. Wa lava atu i nei si pa usisi le nei o le nā. O te nofo lava uma wha mau lalo te isi ne au. Ona o tā ua lewa o au o le tunga. A manino mamala malama mai i le ingoa e ave i le popo e mai. E le whaonga ina i se mea ai. Paualo na tofi e tuupe pala i lalo niu. A le wala o na whaonga ina ia whaatau lua i le popo le ina ia ho i tai. A ho atu wala e whaonga lana o le popo le. Ai tia i le ia pe tu oi pe fa mango e au nga e mo le afi po le malai e fa nga e fa i me ai e oi le ala e ta ua le popole po le niu mai le o le tunga e tau lua i le tunga na amata mai lungo le fui niu e mai le au to ulu le popo ina ua finangalo i le tua ua matutua fa to ulu le savili ale o le nae toli mai e tangata ilalo. Ia ua, whailola le a monga papo. Walua la o le songia, e tasi le papo le tutoe le ise papo, whatau lua lo i le tunga. Lona winga, o le papo e le. E ma whai lao na tā ua whapea. Ia, e whaafiti ai e au. Se whaaloalo ua mai. Tau tala lava ma le whaaloalo. Se e fo i ai lilia a wae tau lua i le tunga le tala nei le a fio tamali ima. Le nā. O le wha amatalanga le nā ina ia malamalama. Le uru tala ua o a mai ai le upu lea. E whai mauru tala o le tātou porkalamele nias. Ia. A tato wa aila i mea i tutupui. Lea e whaatamali i le whina ngalo o le whonga whitalai. E ma whaion tato liliua whapenale. O mana whea loa i le leima, le fo i matai o le atunu. E le ngata e tala vau mala i titi il tangata nai lo le whonga whetalai o le malo tuto tasi ma le pale mene sa mo. Ai ave a ia le whaalolo e le ngata o le matai. Ai o lo iai fo i tūlanga tofi maururunga o le malo. O le komisina o le ofisa o whainga palota. Na se matau i lana tū malananga le o whaatino le temile ni. E ma whai lao na o tātou whapea, ua tau lua i le tunga le whamoe moe o le whionga le whangatala. Ai sea, ua ave i ei winga le mafofau. Whaafafonga fo i la i le New Zealand moli mawina nei le whionga ia le ilua. Fesili ngia pe ai sea, utoi le liu ai, le aso se furu ma le lua, e pei o na whailoa i ei ma le whangawhitalai. Le a mai le saunuanga le whonga whitalai. Nga pauanga le mea nga keilua. O le la whailoa inga aso sifuruma le lua e whai. Ai whai mai le maua le komisina. Aso sifuruma le toru, e se le warrant na maua e le aso sifuruma le toru, e se le warrant na maua e le aso sifuruma le toru. O aso na whailoa i ai. Ma le whonga whitalai. E uia la o lona tofi ma lona tiute, o ia e sau ai le whatinoina o aso e atofa e whai e se wha moe moe se pārota. Ai se ana le toi longo ai le whonga whitalai. Ali i whonga whikalai, ia, o le wai ele mana tūlanga o tilo atu. E se warrant o le aso sul tolu, ma le aso sul whale, pe on ta whailoa iai. E la wai ilo manatu, ia, e a whai lo whinangalo ala ato e tu se isi lo vai aso se to e fa tu langa tonu na i mea ia langa ese la ia
le tūlanga e tauna whaatino ia whainga pālota le isi tō wha. Ia ma whainga pālota le isi tō tō. Vā whaatamali. Le vā whaawhearo aloa I whaatai o le atunu. Ai te nane ai, o le vā whaamatai o Samoa. Ia. O le ane mea le wei. Ua tau lua I le tunga le tō wha. Ia te aula ia. Ma lo wala ngona tōtasi. E mā salomia le wha I unga le. Ai se ali so e fwoi te salom te masal saloi. Pei lao na o tau wha I latu. A whai wa sau tilo atu I le lai. Unga mara whanga whitalai. Na whai le aso muri le aso sifuru mara wha. Na whai loa iai. Maua le la au ta singa. Whai loa le pālota le aso sifuru mara lua o Novemba. Pre-pollings. Sifuru. Ia. By election. Sifuru lua. A whai lau fo I mai I rona ofisa. Tilo atu e pe yesi na vala la I titi o tula fono anga I. A mena le te longo alo ia I lona lava fina ngalo mama. Pe a whai o ia e le o se tunga. Pe a whai o se popo e le lei. Pe a whai o se fina ngalo wha matai. Wha le atunu o Samoa. Pe a whai e eiso na manatu o leisi tai o le atunu, o mana whinga malo. Se ana le tupu nei se langona, se toi whaafso o tai a le whanga whitalai, I le mea le o tupu I lona loto. I lana tilo I le tūla whono, ma mea ia ua, adi ma. Ai ua whaila vaia. Le whai mai le whanga whitalai na toi replay mai ai e lei lua le tautalanga le whangaftalai le foi na sau le aso ana nafi news. Le na tato whaafonga, no to whaafonga ma o whaalongo iai. Whai mai le nga pauanga o mea leo keilo. Uman makana kanga muri o le aso sifuru ma le lua. O ke lei loa inga se aso rua sifuru ma leo. A o lea la. Ua longo e leisi tu sale te tau o na longo. E pei ona o tautalai. E masalomia. Leanga o lea na iloa. Ina ua sa noa mai ei. Lana wofa pelpele ya tula e pasa ilele. Ia. E le ngatala o le aso na tau mai e tula epa. I lana fo I porkalame. Ai toi sau ai mau ili ilinga na mafu ai le swinga. Auto va fonga il porkalame le na. E umana tau mai le aso. Ai toi sau ai malau ili ilinga o mafu anga. Male manatu le nae fa apea mai. Ele te tau o na tu uma pālota ia I le aso e tasi. Awa ana whai le aso sifuru ma le lua. E koe e se foi la le kai me whai il pāloka o le. Are ua sili atu lea. Ua tu u wha mau I tua. E ta pena le le mea umale. Ina I tasi a le aso e whai. Ai se a ua longo il ka kai le kaunga longo. Whai ane alo whina ngalo ia. A o le whaai unga ma le manatu o le tātou porkalame. E iai ale mele eli. E iai lama le mele eli. Mai o le mea voila. E le te tau na tā waso i ele sila ale. An whainga malo. Ta ilo iai. Ai e te au ia matua i o masaromi a re mea le nei. Ioi.
e le o iloa e lo fonga fetalai. A le o sau ia tui leipa. E foi a anga maa ua il tal noanga a le fionga le fonga fetalai manisi fo i o ana leo. Ke le fonga fetalai le kolo aku ia i o kangaka. Fea se me ua whapea. Mai ta ilo ia ilo ua la ngona whaito tasi. Siril ka ofi. E tu sapa ua aninga aso e whai ai. Siril ka kia. Le angai a whaafonga le leia i le lipotia le lua i le asone nei matala nei. Ke le afesile ka kaunga momongo i kongo le valea. I le maua le komisina o whainga pālota. I le mafua anga o le ese ai o lana wa ai. I le aso sful tolu na whailoa i mua mua i ma le whanga fitalai. Ma le aso sful wha. O se tema na whailoa i ma le whanga fitalai. O te matua i o ina le whina ngalo le lua. E kakaunga le leionga whaini fesili i le komisino whinga pālota i le mele. Mai wepeanga whapeo lai kaki samo. O ke makua i alua walu e puksa u appointment o ke fia whailua i le. La fola i ingi fesili. Se ta tala atu e ilo ulangona ma salsalo le ngia ofisili e fai. E ma salomia. Ia mai ilo wala ngona fo ili ni temi. Se le te tauna e awa i le whainga malo. O na manino le sila i le mele nei. Le kaung whakamala i ai. Ai lo wala ngona. Tu lau war whafonga anga. Fionga le parmia ma, sui parmia ma le kapeneta. Sila fia le atuolo ulango i auto. Ai wa tu soft ke le uko. Ele na tia vai ala ngono so foi na. Mo ia tātou te tuu i le tua, te talo, le ana pongi. E langai, e ia mea o le soifuanga nei e, te tau ena whaatino, whaiska ko ngā luenga. O le, a overloaded vo le fina ngalo le tua i me tu ia. Mai ane ale sil fanga mamana alu tātua tua i langi. E le te tau na whaana nefu lau tau sila i mea ia. Le anga o i e maa fuai ona o le maa ale ma le o le taalonga le i. Ma le whainga tā o le whainga o le taalonga lea. E maa fuai ona whaapea le lima o le kaisala ma le whaapea. Au tau sanga tutu mau pea la i le whaalo le nā ma le manatuna e saili lalo malo. Whaapea o lo sila fia le anga ua lewa o na manu malo mea wha te volo. Lewa na pu lea lo tātua tunu ue e anga whaitonga whiti e tangata nei. Mai o tūlanga ale nā sa tau au na iaisi na wa ainga ma mawha ina ua
lau manu ia mai ia suafa o CEO si e pihaini tusi ia. Ai sau ai malaka o whai awa lea. Ki tau ana ia sina tau wha mafa lai titi ia i le mea lena. Awa too soft, ke voi o ko fast. Awa ni te e lau tau wha whonga anga ma. Wa i whonga wa ai iu tau whinangalo i se. Le anga o lea i te talo ma ana pongi mo o tau. Le ali mafuanga. O tau whirifilia e lea tua e toi fuli le wa au mala le na manue o i e kwa kwa kungu. Ai a fo fa tau wa ala e o tau le fina ngalo le tua ia fao le wa au mala. Ai la langa le wa au manu. A fo fa kemu e o kou le mea nga. E aua ina toi langa i lunga le wa au mala. Ai fao la le wa au manu le o se e mali ngei lau kou fōlonga. Fa malulua tuane i pa o papa se fa fonga mai lau o whionga le padmia ma. Ai ngā kapeneta ma. Na ai ngor fa tutua le tu sa mo tasi. A ole sa afi le nā le fai oa. E iei vo le teimi te tawai o na awane i fa kāua kele ia. Fa alo ma. Ia le teimi te tawai na tu fa au tafa. Wa levanga sa sapala o koe kula epa. Le lewa ko a kauango mai kula epa e apole mai a lalo le nae pe ona. Dale mena ye le amatanga. Leo fa aiki la. A leo ka o ko o purenga fa aiki la. Lea la o sau nei la le. Whainga palota le ilo aile. Koe kula i mai ole. Pei ole ala lang aile. HRPP. O ie koe mau ailo la kua vangua. E koe la langa i lunga la ko mea ianga. Le wa tau ali mai ai si mea. Ai a fa tau wa lao no to fo ore ngase lea. Na tato whainga malo e ua tūlai mai. Ia. E leo mātou ni wā ai wha wālo anga. E aua inga koe wha le kongo isia kako whōlaunga e. Pea pe iyo na manino tuila epa i lei unga o le luas fulu ono e whato a whai il pai election. Mau ili mai mafua anga ua mafua ai ona le aso se fulu lua ai luas fulu ono. A le whai mai whonga whetalai e pauanga mea le sila fia ia. O le la whiloa inga muli ma le li le komsinga i la so sfufa o setema. Ia. Tu wafo e le pesina. Tau sanga ina le tumaita i alosa. E usi mai lan wafo. Hello, my name is Valdemar Godinay and I'm 13 years old and I'm Samoan. Today I'm going to sing a song called Thank You Lord for Your Blessings. While the world looks upon me
as I struggle alone. They say I have nothing, but they are so wrong. In my heart, I'm rejoicing. How I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. For you gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, and these clothes, they're not you. I don't have much money, but Lord, I have you, and that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. For you gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Tā tonu nei le tūlai walu. Ia. Tā ua i o whenangalo e peo na mātauina fo i tātou māwhtanga ele nei e whiawhi. Io a me se la fo le mau lea e tei fōringa i tutusa ai se manatu vai o le sa awhia le whai oa. Ma le whenangalo le whionga i a pei. O le tau tinonga ma le forfolanga a le vaenga wha upwhai pe a pale mai. E la tau te lea iaina CEO sa le po tangata whainga luenga an malo. E te tau whai ona whiliuli wa il tō wha ma le wha au tau tanga. Upo au masanele tunu o whetutu na imuni au. Le anga e le i malu le tai o lau tō wholanga na pale ai. Na tau au ai na alu alua pe tau le tutusa ape foe i lau tō alofanga. Isia. No le ano noa i o tō tūnga. E ala fai tionga e tō whā ma lo lo i fai tionga. Le ala ua pale mai. I se wha le a toa lava o manatu malangona o le saafia le fai oa malau tō o ona. Awana fitoto na imuni au. E le wha tonuina lau tō tō wha, e le aia aina le matapia le manaia.
E le fea ngai vini ma ta pana ma loutou māua lunga ma loutou mamalu. O le tua lalo lava. E se e ia le au lango lango. I vai pou o loutou whainga malo. Ma se avatu sa matu tua lalo. E anoa noai. Le onga onga. O mea na tūla i mai. I le komisino whainga palota. O le matanga luenga lea na mua mua whaafeto aia o tau i ti ngā ma whainga tā. E ale manatu o le a liu liu e lau tūto wha. Angai te tau au na sa ili. Su eni i lunga, langa i lunga. Ma fai e ni fesili mai ilo ilo. O lo iai au lape fatino. Fa malo ro le tu mau ai. Fai e ni so suenga. Leanga e via. E ma ai e asa. Ana mea na lote ma pai iai ma la langa i lunga na mafu ai. Ona fitalo to wala i na. Ale ai. Whaale i longa alau tau wa ai iai. Ma lau tau silsila iai. O mātu le nā ai tūla i mai. Le coast lera lena whengai ma le tamaita i pāre mia. Ai fulia nei. O le vo ia li ali mai ai mafōringa o le whai awa lea. A tōula i le tātou upu lena o tātou tala noa i nei le whiawhile nei. Ua whaalua o nau tau wamo le tau lua i le tunga. Lea la ua whaatolu. Lea foi la ua toi tūla i mai. Lea foi mea matautia. E tolu ai mea onga onga u whai e le tangata le nei. Lea sau tō silsila i. Tu upe whaatau pe upe pe le tau rua le tunga. Tu soft kere o kou. Upua le atunu. Whaalava lava le manua e le isi mai. Talo whai. Se vai o le whai ale tau whai whai. La lau. Whaamatau. Whai mai le whanga whitalai. O le isi vai aso whaata ape le whono. Le nāu le le ile wawe au. Te ale tasi ai whatoa umale te tala e tāpu ni ai le whono ina ua pasia le tala o le tupe. A o le isi vai aso so ai. Ai savalia no ofisa. Ele kai kai, sui kai kai, male whairo kusi. O le vaenga lea. Ioi. O le ele ia ta umatu ele ila leini maloloi, to atu ngā o le tino, i le whea ngai pēr ma overtime o le whanotanga. Ai sa valia, whesiri, o a whea ri i whanwhkala i e whai kako whinga paloka. Si whau tai le. Ele whau suusu me leanga. O mana tua ai le tātou rutala i vai aso o mawai. Pe lua pe tolu. O le urutala o le fesili. O toe au awha mau ea nei tamari. Au awha mau, ele o mau le awha.
O pe yon ka mai ki foi ua vinga ua fia manga o mia se askurimi le lenga fa alaka ai ma fa apele ka mai ki ile aso malolo ka mai ki. Oi a woi ta pe. Umane leina ave i ai fa tamali i le tali o le fionga al fetalai, al fong fetalai. Ku mai se ele manato e lua vai aso se i ilo ai pe pange i langa o le wa mai lafo mai il fa amsinonga o te whaia le iunga. Nela e sila atu il fonga fitalai. Ele ai o le ai e manino mai le upule nai ta ua le fonga fitalai o le corrupt arrangement. E ku mai la se lua vai aso. O le ale tali na tuu le fonga fitalai. Ngā foi lai maanga ia nga. Fesa wai. Sau mai le fofonga o le tai o le tuangai. Ala le mena tupu. Kako maua uma. E iai masalonga nei e. Le ane maua whaka milo umia ia le. A mai lo le aso e whai ngā paroko. E iai mea leanga ia e. Kangu i lalo le vai la. Whakungi awala leanga e. Le wa uma na sauno mai wa tauna il kaimi o fongo. Ala me fa umi se fa auta i tala. Na aninga nei lungo le penga te failang. Ia lato fa tal tan no nga sa fai. Maleli vole le ngo ya, oi vole ngo le ringa il TV kas. Inga si oeli. Yo. Wa uma na tali o le fonga nga foi lai mangi nga kakualu ai. Kakualu ai nga. Ale sau kangi pe o kangi ka mai kiki foi. Mai wa ina sau no mai e au lava ina molia. Ile tula fono le fonga lai me. Ona ofesili lea. O fea o iai le tula fono tu mau le palemene. E a fia i a mionga maanga le tau aloa. O lea le sa o tula fono le na. Le fa pe mai. To tonu, fafo, a mio le tau aloa. A ver komiki e ilo. Ma ngai e o le kali o le fonga whikalainga ave. E le fa fe fea e se isi le fonga whitalai. Wa le threat le mele o le whawhewhe. E au ina mō lia le whangawhitalai. I le kuai ngā whailwhainga paroka. A le mālia e voi lai o le tala i whangawhitalai na. I le la, i le whataltanuanga o le whangawhitalai ma. Nisi whai o wale whasalau. Ma ia, e whapenga wa le whaingai i. E sa wai le aiang i kari whapenga. Wai fai ai fafoi o ai o mai ro ia mi o le. Ia mare upula nana sa au noa mai le whangwhitale. O le karapelo. E masangi uma winga o koe inga e karapelo. O anga koe ngā porokiki ai e whaasese ina ai manatu o tangata. E ile sona tā ua anu upu ea mai nā le saunoanga le nā e le whangwhitalai. Mua. Le le fango anga ia. Suia le ngo o siali o la auli o le male toa. Mua fa ingoa ia ra. La le ngole o suia il temele ni. O King Pelo. Ale fa mar fanga fata se o winga pepelo anga ko inga yang ko inga por kiki. Ia fai tawane a ma fa masino ane Samoa. Po oai la le pepelo i me.
Ai o ia fo ina na toi la langa ina i lunga. Le vanga expire tu la fono le la langi atoa. O le a fo kula fongo. Lai polo. I lu koe whaonganga ia tunu uma la langi le koe ngā kula fongo. Ai ona ole malosi ale ku ngai aku. Ungai pea. A king fai popo. O wha koe la langa i lunga. Waila le tangata e le mafau le ia na me fai. O mana pasia le toi whaonga ina e sa mo lai po. Ai ngofo maku ua ia. Ia le fionga ia vui se ina folava masina mua mo le fitalainga ia na mulau ulu Albert ainu u. O la ua ia. O a fo yo. O la pi. So e o la pi le na vai tau. O ina tonu ana mafuana a makaonga lo ia e vui. Saula kuila e paka whafsanga e lumo sa TV o Samoa. Ai toi nofo malu i mai vui. Ai tu loa Samoa. Le la koe whai ole upua vui. A kuila e pangalafo ia vui. Tu loa lau fita whafongfonga Samoa. Whai mai le upua kuila e pa. Vui ai ai so wake sau Samoa. Feo iai. Lai Samoa vui. A whenga la o ia kamanga whai mai pe ai e se ake o vui. E leo ma whai au na ia tadia le lu ia vui. E oe whaafsanga il TV. Ai whai mai se la debating. O ai la le iai le ake au ai e le se ake. Vane li whaafonga anga Samoa. Talia ne a oe. Ngano la ia le tula fono na ia toi la langa i lunga. Ai se whaauta lai tu a inga ia. Ma tau whaaleanga ia e whai. O mana whaingoa sia tamali o le atunu, o le tama a inga. Le susunga i le lauli a le male toa. O mana whaingoa ia rā. Whaingoa na isi whai pule o rā, o re maro. Eoi. A leo vo o whaingoa sia li o lauli a le male toa. O King Pelo. A le whata uma nei ana sau nora, e ngaka ai whawhoi o anga upunga. Ai o mai lo ififi le mupe o le lupe. Ioi. Pe o anga le whe vo e whelangu wai. Ma whai mai ei le whanga whetalai. Kalpelo. Ai man meo tangata e whaalele. E ngalo isi toia ina. Ia le fale, mau le fale, mau le matau. Io. O le isi la nai tu. E tate iloa ai le apo pea e le whainga malo le iei nei. O tū maanga mamalu o le atunu. Ai le ngata ele nā. O lo lato fuli ane o le tū nā o au inai. Tū whale anganga ma le tala le lei. A le mea monia. Se whai mai voi upo le kuspa i e kakau le kāi le kuore vale. Kaunga wha kei. Kaunga isina wha tei le titi. Ioi. Le anga e le te tau o na amo umi le tau lua i le tunga lea. A whai wale whe tau i le mea o lo nofo ai. Pe a fua i le wā wha tamali i o le atunu. O tau na wha sino i o le mea nofo ai. Anga tau waloa na. O whea anta auto ai le saa o le tūla whono o le mauta.
Feo ta otoi. E apo uma, e le tula fono le yanga le taualoa, to tono le mauta, ma fafo le mauta. Le lea e taulangi e le miliona tala. Fai ei upu fai ma fai tio. Le foi lawa a mataun te tala atu. A le foi o toi fai mai. O mea ngā na o lato fai ei tausanga umawai. E na fai mai ei leo lea fai pule fai mai foi. O lai ele mako komiki ua umang kapenga i lalo le porkalame le ofisa o tinamata o ingale. Le foi la vatu ele whaatua le atua sa mo o tasi. Le whaatino ina o la lato manifesto lea. E iai le komiti e fai. E tai fono e le fai pule o le tumalo. Ma sui a wai o le tumalo. E le ngata o le tupao o tamali i ma fai launga. O e anga waa i to tonu o le loto i fale o le tumalo. O anga waa i e taua. O anga waa i eini i atamai i le meo le sio manga fale natura. E te tau au na fili ta nganga le mai i e tangata o le ai to tonu o le komiti lea. E iai ni au lantou experience me tau soifua maloloina, me tau waaonga, o mea o le vainga o le ngātai whale i mea fie whale leia, o mea o le lauwhanua ngā i le tua sivi ma tua ia. Le ngata la o tupu ma tamali i tūla toa o le tumalo e fili mai, a iei fo ni sui o tamaita. Tina ma tamaita. Whaatasi ai male nei. Au whainga ruanga pa ia le tua. Ale voi ala langa mai. O mea aiang kapenga mai. Ina ia le lei. E le whaapela e watu e whainga malo i a lato komiti na e whai mai wo laua uma o la ai ai. E le a vea sao i ni tupe. Ioi. Ai wha asoa soa anga moni le mele na o iai. Manu o lewa ona whaitari ngā lua isi nu o le tūmalo o le vai maunga lele e whasa mai e ngei le whai pule lele ngā whasioke e ka ngaka o le. Mane i tar pipi e lako mlonga kari. A le se tala. Le ringa le o whakaia. Manu o lewa ona uma na whai ni ala vai mamai. Ile nuua o le li ile o kurepa. O lea u te manatua le matu talinoanga maturua. Tuula. No o fesili ngi ai tuula. Ani au ngā luenga o lo fuafua. E te alu e whai le tu malo pia. Kala kula. Levanga ingula la ko ngui vai sualua. Le tu malo le pa. Ai na whai fo e tula e pale a mio leanga. E au ai mata lepe e le wha moe moe o sia fo e tamali o le atunu. Ave mo mo le whamsinonga. Ma lo tula. I le tangi na wha auru e le pule nu. O lona nu. Ai mangingonge o longa anko. E o fo le loto. I se ankolo o leta e sauni ta pena le nephew e alu e se tau wala marangai koe inga wa levanga pelongia le malilier kako i kumalo koe kasia a mai le avanoa nei to e tasia le o la walunga o sauloa o malolo ai si la fia u whaafonga sa mo le tūlanga le na fia ngi whainga pāloka o pelo e tula e palonga i kumalo koe kasiane la walu ale no fo fai mai o fai ngoa ia la audel male to king pelo e mon no tangata e tau tala ele ma fo nga menga fai io malo mai le o tu la le fam sinonga male tu malo tau la mua ai lo na uncle sa pona no ai ngofo
le isi fa ata male o le no ma toi fa aulu lon sua fa alu fa nga palota ia foi le sua fa le matai le na o le mana tua na umana le stala o le fa aulu le kangianga ia tula i le mea le tau monotanga o inana pa ua ia tula ona manatu lea o le alua ne o le aiaila le tangata e tau wā matui la e pai palota a le pā ai e monge lea kai li a kose masinga kalu ona malo mai le tangata fau lea ua whaaulu ino ia toi mōri e ina ia ma ave le whaamsinonga ia tuula ua pau nei tuula i le whaamsinonga a ua malo la le sefira ai e monge lea ai koe alu ko withdraw longa ingoa ma le lisi o lau palota ma candidate o le a whai o le whitwhiringa ale pa o ina lava na manino ane ai le menga o whiriki ilunga o menga whawhau umai koe pelo le ia nanga o le la ua whetau ia lau tiltilo atu o ea kaua kola uwa ai le song request Nikola Ulu kurene Suliveta kurene ma le pese ua uma upu ia o le a te pena atu le Niko ia to wafo i foi o le tatu mafutanga i nei temi ia o tūranga na le ua los fun ma fa minute te ai nei le tu lai valu ia o le pese le la tai na tu ia mo le tal sanga mai sunga ya Nikola Jofa le lalo langi Jofa le lalo langi Jofa le lalo langi Jofa le lalo langi O le patio pea o le samia le malolo Sia solta sia pe io non peta mai ai le lio io le tupu O le langi ma le lalo langi Ai o so e pe o le lapa to i la luna i le pongi samia sana tia o fa ali ai lunga i lona Mala malama Le manongi o kumala au to sinai lo to ma fa fa o tua i pe la malo na na ya o e Yesu Mala ta fa mo O ai la mani si fa le lalo langi te fa io ko linga na si la mala tali au mai la ma o le aso le nei o ma la ta ainga La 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 io te mus sao nia visionu La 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 io te mus sao nia visionu La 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 io te mus sao nia visionu La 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 io te mus sao nia visionu Ona yo kumani e mau au wala pia pai mo pia ona tua tua se tala pa wana ole oti ma se o ye to tele lo au ai no e ma o mai ma ti mo ila to mai o pai ina ma muli muli atu ia cha cha inga pa wa e puli tia lo la to au wala ina manuia ai pa ali alina ole pia o mai le unga e a pile ina sia Mana tua ole mau ohana e wha ole ole le tere o loa o mai ole o tini silo nā manoa mala au ia la salo o so nā manoa Le lalo langi e wata musu Sao ni au isi o nu Le lalo langi e wata musu Sao ni au isi o nu Le lalo langi e wata musu Sao ni au isi o nu Le lalo langi e wata musu Sao ni au isi o nu Le lalo langi e wata musu Sao ni au isi o nu Le lalo langi e wata musu Sao ni au isi o nu Le lalo langi e wata musu Sao ni au isi o nu Le lalo langi e wata musu Sao ni au isi o nu
pesele nana e talo sangaina, a tonu ua whaamuriena e foi ma le whaafongaanga, ia ma le whita mai mo mai o lo tātua tino o i le siu whonga mātango fiele nao le tamau siu nu. Tama mai potini le atu sa napu. Suri veta kurene marana whaafiafianga ua uma upu. Ia, toi foi mai la i le taulua i le tunga. Ioi. A whapea e wai e winga lasi le upu. E pei ona whesoa soani mai e le whionga le suafa. Pa i o te paau le ala taua. I le isi winga tā ua ma le māwalunga le nao le upu. E whaafiti fiti ai no fuanga i le vāo tamali. Ia o le isi ala winga le pe wa o manatu e mai e mamoli atu ai se mau o le saafia le whai oa. O le langona le nā ina ia sina mea e whaatau peu se popo. Ina ia pāleni le amonga le fo i o lo whaia le whai valea. O le alu e tuwhi mai popo a wāia. Ngā o onga ma ngā sesenga o le ainga. E mapu le tūnoa. E tāngo lima i ai taimi o ngā sesenga. Nala. Manatu voi la i le tele o tausanga o whea ngai tangata whainga ruenga le malo. Ma le whainga malo lea ua ave se ina nei e lea tua. Na iei leo le manatu ua whainga tā fo i ona o lātu to e talia se isi ta inga whau. E ui ai na no nofo tau mia o lātu langona ma manatu. E ui ai na ina le oa la lātu sai ma la lātu to mumu i le lua tā la lima sulsene tā la i le itu la. Mai le fia tau sanga o ngā lulua i le nei to tongi whaatau waa e le ko ia singa si. Ai pe ua māsani ai. Le whaalongo pea. Ua māsani i winga o le tautau mia. Le ola tautau mia. Le la wa watu le ta inga fau malolato manatu ina ia lifi i lunga le melia. A watu sina o ke sene fau e mana vainga e ka ngaka ua lewa ngaka kau mia i le pule sawa. I le pule wha ailonga lanu. I le pule so na whai e manatu e tasi le leo. Ai whai mai a. Soli. Whai mai wale fia inga ua kukuli si kai o. E si makanga rua. E ti ngā lao na wha amara malama atu iai. O le kanka mua o le si o mua na alu ese ma le matanga luenga. Ina ua to ai tau nuu le whainga malo fau. Ia o lato ofisa mano foi. A mataunga ngā lulue. Ai wha maa vae mai roa ia le whionga ia ai ono mose fu. Ioi. Umalang kong kalake. E wha penga vo di si o le matanga luenga o tinama tu maita. Umar kai me o langa ia kong kalake. Manino le lei mamana malama le mafu anga na laina wha malolo le tu mau. Se ia i ulawanga terminate le taimi o le loia sili. Ai whai mai e sale kaunga wha malolo. O whese loia sili ua ia tia ia o na tiu te whai. O ia e malu e whai ngā malo. Ai oso ma whanga a u mai whai ngā malo.
ai mese o le whaamsinonga. Na mafu ai o na whaile i unga, e whaamalolo le tu mause i o lava i na whaamalolo. E whaamalolo atu, le sa avea ma komisina o le CEO o le tupe. Upua le tusi, a weke au aunga ia kuelua. Isia. Le anga e ka ilisi a si ilisi. Po le a lava se le leo le tapena mai o lana tala. O lona fatu atoa, ma lona soifua atoa, e fia tautua ai lona atunu. Maona tangata. E ala i le whaatino ina o lana ngā luenga. Ai mai le upo le palangi. Fool me once. Shame on me. Shame on you. Fool me twice. O ai lai, e sau i aina mearanga. Ioi. Aua le wha se eina le ami o tonu o le tua. Upu aia o le ngangangai le vaenga lea. O le ami o tonu. A mea tonu aia o toi tau tala mai aima ma pa u mai o la tau fonga. O mea kongu aia sa sau whawhai. Mea tonu aia na la tau tapena. Se va aila i ungo o le mafu anga le ua ua whe momo wa ia iaso na ta ua e whai ele whainga palota. Whai mai le mau ar whanga whatalai. E le o le lei le tūla whono e le tapena ina o mea ia. Whea o iei la wia ua lewa ma au kausa ngā o mi kai mai. O kamai e whaia mea ia o la wia. E sa mai e le o le lei tapena. O tūla whono aia na o la tō whai. Le o mai le taimini nei, sila atu le whanga whatalai. Ne wha upu ina wha pēr le whanga whatalai o le corrupt arrangement. Ua lewa o na taulangi ma mitai mai la wia. O le mea lau manatu mai loa, i le mea lea. O tū la whono lava, na ta pena lava, mō i la tau. Le ae tau lua i le tunga. Le nofua inga le whainga malo. O le winga lao le whautuanga. Se sila to toa. Lau a fionga le tomaitai pāle mia. O le sui pāle mia. La ai ngā kapeneta ia li ima tomaitai minsta. A fionga i minsta lango lango. E te nane fo i le ainga o le whatutua i le tūsa mo utasi. O le lango lango le atunu mo utau. E kau whaasoa aku pesole. E le whape ua ta ngana, ua mātunga ngana i e tūranga. O nei toi whiau ni mea mania. E whanau noa pe a umi fo i ngā. Le angai e mai le upu e masani ai tapua inga o me neo ta longa. E le sili le tai i lo le tapua. Au kou wa ai i kanga kai kapua i le fusu anga. O langa kamba fusu le fusu. E skepu solo ma mingoi solo kingo le kamba fusu ai fai mai e ar kanga le kapua i lalo. E pia o lai fusu kanga le kapua i lalo pe a mata i se fusu anga. E sea, e le fai ngofia le fai vol tangata tai. E a o tau lai ina. E alo lau tau. Lau ko foi il kakusa. A le pia mingoi a koe mako. O le ala mato mingoi le mi. O le te talo, ana pongi,
sia mako whaaponga e kau posi lava e kuku aku asinga mea. Malu lua tua i lautou whaafonga mai. A mea ali mai. Manatu atu el saafi al whai oa. Ma lautou au na vai. O le nai tau lua i le tunga lautou a monga. Waka kaunga ave ese kunga nga. Ma le a monga. A whai wa se e tunga i tau vai pou. Whasingo le mengo whai. Pea on tau tala il te meo mawai. Se eia nea su e fuaina ma le sa awet whai oa ma le au nanga si whonga le tai au whau i vai pou o lau ko whainga malo. Whaarolo ma au atuai vadu walu sia o le whau. Se i tangai toa. Silsila mau. Leanga o le nai lau tau a monga tunga o lau tau ele leanga. Eina nei manunu ma le au ngā le a monga i le tele o tunga nai ai. Ona se sea i lole o le whaatau tonga o le mua ngana le tātou tunu. E whape mai, auange i kaurua le kunga le. A iwi ina sui, ua tau lua i le tunga. Lau tau tamsuari. Ia. Aloa ne ia. O le saia le tama o le matunu. I le atu sa fata. E ka musue i lumafale la sia. O inana le soo i le pāwau. Wasa tu loua le pa ia i le whiangotanga. Ma ke ia e lo ngonga le me ua kupu. Sa ili. Le nai sila fia le leile tala. A o sa a finga na tu punga mai lau ele ol. Sio mako kumalomo sio mako. Musue i luma fale la sia. Na le winga ole mea. Ta musue i toi fa longo atu. La matu tai mamau atu. O koe la sia o tō luma fale. Le unga nan tatu sa afir fai oi le so. Ia. Ai ole a tatu fo le tatu pese lea. Ia a foi mai. Ia on fai atu reo sa matu tala. Fau
Tua tamua a le siufonga o le tai au fou le nei fo e fiafi. O le lea o se whaailo ilo po se whaailo ngai ilo ai o lo o whaanofo e sea ni tangata malanga mai fafo. I le funga whale lua le ainga saina i vaitele. O se whaale tonu le ana la ngā ai le polenga o ainga tua o i lea vai a ai. Na o atu iai e tātou a tamua mōli mawina o lo o matala lava le whai to o le whanua. Le aini skula ki le whai toa. Ai na o le vena le New York o lo tui luma o le funga whale lua. Na ta uel pa anga sai le lotoa. E se fulu tanga te whai ngā ruenga whaavai taimi mei Australia o lo whaanofo e se ai. Talu mai ana nafi. Peita e mulmuli ane feo so i mai tama skula ki e to lua mai tu o le whale maa la tali fofonga. O le funga whale lua leo o lo whaanofo e se ai tangata nei. E so o lava mpisnisi a saina lea na moli mawina atu e tātou tala utua nai. Le tia i whaasoli tu la fono ala tu suava i la fua i mala pisi i autu i ta whaala. O le autuna latou eli i te whaala o la fua i ei la pisi apa mau a mea. O ta ue le sui o le ainga o le pitonu ul nei. E le o mapulo latou popole tele i le ainga le ua whaina i tele lo latou si o manga tau so i fua malolo ina. Ta ue le ofisa o ngafa mga luenga te tele le malo. O le ainga le ana tau fia le whainga o le si fo i latou ngā luenga wha au popo. O nei le ai se pe mita. Ai o le soli tu la fono fo i le nana tau fia i isi a latou ngā luenga mua mua. Na fsilingia le ofisa o le MNRE po mta ngā luenga o oa wha natura mal si o manga le tu so le whawa ia so taluai. Ma latou whapea mai e le ai so latou sila fia ai o le asiaki iai. Peitai. E o atu ia tātou a tamua le tae o ana leila. O lo tu mau lava le autu i le awala e tumu i la pisi o apa mau a mea. Ai o le whangafa le lua o le ainga lava le ai au tafa o lo whaanofo e se ai tangata mai fafo. Na ta ua le paanga uala o na amatu iai le vaenga lea o na ua so o mai lava va ale le tolu. Wa tumu uma isi fale tali malo. O lo whaia tātou sa ili ilinga se wha maoninga o lea wha amtalanga. Peitai. E lua fale a onga e tūla la taane i le fale o le ainga lea e iai le au whaanofo e sea. A o le si popolenga o tua oi ona e lea i se wha ilo ilo e ilo ai. E tangata wheo ai olo o iain tangata whaanofo e sea ilo lātou pito nuu e wha e te fo i ai lātou. E nisi o tala e ui i na wa uma o na whaile sala i le nuu. Matalia fo i le nuu le i fonga le ainga o le ali i talavau, peitai. No o lava le mta upul nei i leo leo talu e onga lava a fianga o le na sa waina le ali i talavau. E tupul wha le tonu leo a onga uma le to alua lea. Ai no ta ual pa anga mai le tu malo ina ua fsilingia ua tele lava fo i se a whai no mātua ma ainga ilva inga wha tangata. Pei tai o leo o atu lam ta upu i leo ma val a wai lumo le wha amsinonga ma walunga les Frailan nafi na moli mawina le lango ta wa inga ma mātua wha apea sui o le fiu anga i stone unga o le whai unga lam ta upu nei. Ai uto e tolo atu ai nei le so lua le vai as fau whai unga le wha amsinonga i tu wa no fo i tu ina atu isi wha maunga wha atau iei i a lea mta upu. Ele o mawhai o na wha ailoa i ngoa ma isi wha mtalanga ma ale mo le pui ngā o le wa fia wha apea le o tua ia.
O le ngā lulue whaatasia o le whionga le pāle mia, fia me Naomi Mataafa ma le sui pāle mia, tuala Iosefo Bonifasio, tai fono le whaas la au le mali atoa le watea, ma le ministawa la manuia maleipa le tinu Wayne Fong. E o atu, ma pai atu, ma tanga i tonu lava, i le taatianga o iai business i tu ma oti Samoa. Lea na aunga iai le asia singa tai o ta ua ilunga talu mai le aso fitu le aso sfulu o le masina nei. O le sile awala umwhaiei whaululunga o le malo on sil fia ana business i tu ma oti e au fia ima whalenga o si oloa. Ua o se awa noa ta, ua fo ilea, e whaatala noa ai pūlenga o business i tu langa tau le saunga le mua tangata, so i fua malolo ina malanglango le malo ina ia whaawa waipea o na o lala tau wati na e. O le umane o le nei wha moe moe ta ua, ma le asi singa i business i tu ma oti le tunuu, na aloa i ai le fionga le pāle mia, ai o lana au asiasi, sao o business nei le atina ina o Samoa. Ma talfa ai o le tapuni ai al falsikaleti vai tele sa wha afoe tangata saina, ua stasi leo i tūle lei tele mo le soifua malolo ina o le tunu. E ui ina o le mafua anga na talia ma avea ai iai lai sene wha afoe ele na company ina ia mawaini tupe mo le tamau ai ngō Samoa mai la fonga, peitai. O le siitia pea ilunga o tangata a fia le kānesa o savaianga ese o tōtonga o le tino, e au fiai ma le mama o lo o tua iai lava le sikaleti. Na sauno ai le tasi o fai whaatu anga tapa a Samoa le sunga nari tuli ma le fasi, mai le tua tane i savai. O le tapuni o le fali sikaleti le vai tele, o se awa noa fo i lea to e fo i aile to tele e ula le tipi. E talitonu nari lo na ia sila fia o le tapa a Samoa e sili atu na saunga le mu, mo le aula ula, talo e tau ngō fie to e le aini vai la au o lo o la tau wha o ngā le toto ina o le tonga tapa e na o le toto sa o lava le palpala ma sele sele, e totonu o le tolu masina. Lima tala i le afifi tipi, e malamba le vai aso o wha anga o e leisi to e ina se afifi. Taimi nei, o tau wha i lau si usi tonga tapa au ainga sa le masani ona toto tapa ai ta whaala, e tali eile ngā lala o le au fia ulaula. Sau noa fo inari, wa paulo na whaano noanga, o le tele o whalo lo la iti o saina i tua, o lo o la tau wha atau lusi wha asoli tu la fono o sikaleti tamaiti la iti e tuli, e matua e wha atau, tasile tala le sikaleti lusi. Fua ele se fulu sikaleti, ile afa pepa, e wha atau atoa na ale fitu tala atol sfulu, a sfulu wha tala ono sfulu sene, ile pepa lapo e lua se fulu sikaleti e iai. Ia, a tonu o lei unga le nā o tala na toe momori whafose i mai e le tātou whai news mai Samoa. Sui fwoi o le nei o unanga o ngarue ina i le vaenga o le o unanga le siwhanga o le tai whau. Ia, wā fwoi le no fosila fia i le atunu o tūlanga o mea o lo tutupu i le tātou atunu. Pau le isi vaenga tā ua le nae le o mwhaiona wha manino mai e le fionga a le ilua o le mafuanga o le tapunia o le wharisikaleti lea. O le nā ua maua i su enga mō le asia singa i wharenga o si o loa i lo tātua tunu. Ua lewa o na sele le company saina lea i manuia tau tupea lea tunu. Ai le aini a lātou la fonga o tutongi e le o iai fo i se lātou la sene po se pe mita e whaatino ai la lātou pisinisi tu tonu o le atunu. Le sila mea le i loa ai, le matua i corrupt lava o le whainga malo na mawai atu nei. Ai se ana na le i loa ai. Ia, whaamasino ne ao e le atunu i tūnanga whapea. Le ua maua loa e le ase singa, ma u whaamaunia, le aini la fonga, ia, e le o iai fo i se lai sene na whaatino ai a latu o unanga. O lona winga, wa ngā fo i la le maua o le vaenga le pe o na alia i mai le wharenga o si te paa le au saina. Ia ua manino ai nisi tūlanga te pe fo o le company saina le na o lātou whaangota whaale aloa ia i le mamao ma funga ma o loa whapena o le tātou ngā te whale. Ia e lau i saina. Tusala ua lua i company saina o lo o whaia le sole tūla whano le tātua tunu. Ia o company na watu le whainga malo mwai atu. A o le nei ai ala langa mai ia i le
mea foi o lo faitalia ala to e fia fai ai le fainga malo fou ia ma la lau le vale lea ma le leanga va ai ta ingol malo ia ma le wai lo atu nei o le mafu anga lea o le fao malo ma le fou malo o no le tele o le anga sala sa o la tu fatino i le temi o la tu ta inga e lo le manatu ia o le unga le na o le tatou por kalame le nei po o le ua tols ful mariva minute o vala titi el tatou temi ia manu o na ye ina se kone ia e mole toile nga faftai o le tatou maftanga ile nei po fa malulu at foi pe a fai wole tau tamali i lau tau fafonga anga se pati o sala ia a o se aleu foi ia lau tau o ona ia la foi fonga va tele ma tu fai tama o sa mo tu sai o lo matou le ato toi le tatou para fenga ia ile nei po fungia le tu lo tu soi fua fainga malolonga i le po ana nei ia to malie mo al file mo i malolo ai mai le tua ala fai mai le tai au mo tatou folinga pe ia te ia mai vi ia pelo na lofa nei se yo o le fa vau amene au to ona masani nei ma te fa to fa soi fua sa mo tu la epa ma soi foina soi foia mai Emmanuel Samoa e matalasi Ua sio mia elesami Atu mangalanu lauala Mea i pia o tangata La usa moa ea Mea tu
sali